Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Iza aradallahu bi ahli baitin khairan faqqahahum fid din wa razaqahum fi ma'isyatihim. Wa iza arad wa qasada fi nafaqatihim. Wa iza arada ghaira zalika tarakahum hamala." Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, "La tazuqu ni'matad dunya illa bi ibadatillah, wa la tazuqu ni'matal akhirah illa bidukhulil jannah, wa la tazuqu ni'matal jannah illa bi ru'yatillah." Sadaqa Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Pertama-tama, marilah oleh geutanyoe tapujoe Allah dan tabersyukur ateueh limpahan rahmat dan nikmat nyang ka neuberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama sekali nikmat iman dan Islam. Mudah-mudahan kedua nikmat tersebut selalu beserta geutanyoe sampai geutanyoe woe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah beriring salam senantiasa geutanyoe sampaikan kepada junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para al dan sahabat beliau sekalian. Nyang ulôn tuan muliakan, ureuëng chik geutanyoe, ayah rohani geutanyoe, yaitu kepada ayah sebagai pimpinan Dayah Rauzatul Mu'arif. Ya, Rauzatul Mu'arif beserta keluarga. Dan juga yang tuan muliakan, terutama sekali kepada para gurée-gurée yang ka berkeluarga, baik yang tinggal di dalam komplek dayah maupun di luar komplek, baik yang hadir malam nyoe maupun yang hana hadir, yang lôn tuan muliakan. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh para dewan guru, pria dan wanita, yang alhamdulillah dengan semangat daripada seluruh para dewan guru, baik pria maupun wanita, berjalan lancar proses belajar dan mengajar di tempat yang mulia nyoe. Dan juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh para santriwan dan santriwati yang masih bertekun di tempat yang mulia nyoe dengan tujuan menimba ilmu pengetahuan agama, ilmu yang diridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan malam nyoe geuberikan tugas lé yang membidangi humas ataupun hana teupeue lé nyang jak keudeh nyan untuk geulakée kehadiran lôn tuan. Lôn bi alasan, bermacam-macam alasan, han lheueh. Ngon Teungku Syakir, ngon Teungku Syakir peue tameudawa. Kaya ilôn that lôn turi gobnyan. Hai kon gobnyan. Ureuëng chik-ureuëng chik gobnyan, nek-nek gobnyan that lôn turi. Hana peue tameudawa. Ngon Walidah i Tanoh Mirah hana peue tameudawa. Teungoh watée taseumeubeuet jameun watée beuet ideh. Na peue geudawa. Jadi dalam hal nyan geulakée kehadiran lôn teumpat nyoe. Lôn tanyong, na acara lagée na tieb-tieb thon acara nyan? Na. Kali nyang ka lheueh, Walid Marhaban Bakongan. Beutôi, beutôi bah, leubeh ho, beutôi? Ha? Nyoe. Oh, beutôi Teungku Syakir, berarti hana peue-peue, hana salah droen. Meunyoe ka meunan, lôn anggab laju nyoe muhadharah tahunan. Artinya, lôn tuan jameun ngon Walid Marhaban saboh lokal di Samalanga. Nah, jadi tieb malam Jumat na acara muhadharah. Jadi meunyoe meunan thon nyang ka lheueh Walid Marhaban, thon nyoe ulôn tuan ukeue hom. Maka dalam hal thon tersebut, lôn tuan hadir malam nyoe ateueh segala kekurangan. Walaupun ka geupanggil bunoe cukup simban, syekh masyaikh, ya. Syekhuna, masyaikhuna, macam-macam. Abi di Lhok Nibong. Sebenarnya kon Lhok Nibong. Nyoe Lhok Nibong Aceh Timu. Yang sebenarnya di Langkahan, Kecamatan Langkahan, ujong Aceh Utara, siblah rot timu. Tapi nyan hana peue-peue. Sabab ilôn ureuëng duek bak ceue. Ya, meunyoe kheun Pak Aroki, Abi bak saboh acara. Gobnyan jinoe ka 85% Aceh Timu, deungon dalil ka geubuka cabang u Panti Bidari nyang geupimpin oleh Teungku Haji Marzuki sebagai meunintée lôn. Nyoe ka tabuka saboh teuk. Jadi adak teukeudi neujak-jak kareuna bak binéh jalan, na teupeu putra na. Di gampông Masjid Idi Cut. Artinya, meunyoe teuka dari sinoe bak Bengkolan paih kantô pos. Na masjid lam blang phon meurumpok, óh lheueh nyan kantô pos, rot wie kantô pos, nyan ka tabuka cabang cit. Keubeutulan lagée haba nyan cit, lagée ayah sinoe cit. Ka ya, nyan meulintée nyang keudua, Teungku Murdani. Insya Allah, Rabu terakhir daripada buleuen Muharram ka mulai pinah keudeh. Maka pada malam nyoe, meunyoe kondisi cit hana mengizinkan, di gula watée jiék sigoe-goe di ateueh siteungoh ton, 500 sekian. Nyan, HP mantong lôn, HP lipat lôn pakai. Meunyoe Aceh Timu, meunyoe di Langsa ikheun HP beudak keli. Cit mangat that ngon nyan, tabandeng ngon peulaén. Jadi dalam hal tersebut, malam nyoe hom ka keuh, peue-peue nyang jeuet, peue-peue nyang teuingat. Teuma nyang bék neulakée bak lôn lagu. Nyan hana. Nyan lôn ayah watée Samalanga, watée muhadharah, nilakée yue yam lagu nyan hana teukeumah. Kamoe sama-sama dalam organisasi IPOW. Ulôn tuan ayah dalam organisasi IPOW. Man lôn ngon ayah awai lôn bacut. Na 3 thon awai lôn, óh lheueh nyan barô troh ayah. Keumudian, keujeuet ulôn peugah hanjeuet lôn lagu, kareuna teuingat lôn nyang na jeuet dua boh lagu sakai. Nyang peurtama lagu Indonesia Raya. Nyan pih hana tuho ureuëng ujong lé. Nyang keudua, Padamu Negeri. Nya, bék sang-sang hana jeuet sagai lagu. Ya. Nah, maka dalam hal nyan, nyoe lôn tuan lakée meuáh. Maka pembicaraan lôn tuan malam nyoe, bagaimana lôn meujanji deungon Teungku Syakir, nyoe kon lôn jak tausiah. Peue-peue nyang na mudah ayat-ayat teuk meudua lhée, meunan cit peue-peue nyang laén. Maka nyoe ateueh sigala keukurangan, nyoe lôn lakée meuáh. Meunyoe kadang memang han ék neudeungoe teuk, ya, meunyoe hana jeuet keu meulanggar ngon peuraturan, na idin bak lôn untuk neujak woe neujak éh. Tapi meulanggar ngon peuraturan, nyan keuh han ék tapike. Ya, sabab geutanyoe taudeb lam dayah meupeuraturan. Boh dayah nyoe, boh dayah di luwa angén. Cuma óh watée lôn kalon peurkeumbangan lagée nyoe, sangat-sangat teuharu. Artinya, lumayan teumpat nyang barô nyoe, nyoe keu malam nyoe barô lôn tamong, lumayan neubila Allah. Meunyoe barokon di sideh, sempit dan sebagainya. Sehingga memang perkembangan masa jinoe, teumpat dayah nyan musti beuluwah. Beuluwah. Nyan terserah menurut tempat masing-masing. Alhamdulillah, bak cabang di Panti Bidari, meunyoe keu tanoh luwah. Ha, luwah tanoh. Artinya, saáh jinoe ka na 6 hektar leubeh. 6 hektar leubeh bak dayah di Panti Bidari. Sehingga eunteuk tatu master plan jih bupah, apabila na kegiatan-kegiatan, jeuet tapeugét kegiatan. Troh bak lapangan bola lagée sinoe cit na pat meu'en. Man meunyoe di luwa angén, nyan hana pat geudong tapak. Nyan hana pat geudong tapak. Tanoh ubit, ureuëng ramé. Meunyoe malam watée geuéh takalon, masya Allah, lam musala nyan peunoh nyoe ban angén. Nah, jadi dalam hal tersebut nyoe berbeda-beda teuma. Teuma nyang penting adalah geutanyoe menuntut, menimba ilmu pengetahuan, leubeh-leubeh ilmu pengetahuan agama nyang geutanyoe pelajari saat jinoe. Sehingga dengan demikian, sigohlom lôn lanjutkan pembicaraan, coba geutanyoe tangieng u likot bacut. Tangieng u likot teuntang proses keujadian geutanyoe umat manusia. Óh watée tabaca proses kehidupan geutanyoe manusia bermula daripada mati. Artinya geutanyoe maté kali pertama. Tatkala geutanyoe berada di alam zuriat, sehingga berpindah ke alam sulbi. Dari alam sulbi berpindah ke alam rahim bunda masing-masing selama 119 uroe dalam keadaan mati. 120 uroe nyang ka neuberikan roh, ka udeb geutanyoe. Dalam kurun waktu yang tertentu, 9 buleuen, secara ghalib tapeugah, geutanyoe ka udeb. Sehingga dalam masa tertentu, peue 10 thon, 100 thon, 15 thon, macam-macam, menurut ketentuan yang ka ditentukan oleh Allah. Kemudian setelah nyan geutanyoe maté. Óh lheueh geutanyoe maté, berada geutanyoe di alam kubur. Dalam masa nyang ka tertentu, kesenangan atau ka kesusahan, karena kubur rauzatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Meunyoe berada di dalam kubun syurga, geutanyoe selalu tanikmati tayangan-tayangan yang sangat-sangat menggembirakan, yang oleh geutanyoe terasa nikmat nyan. Kemudian setelah demikian, neupeuudeb kembali. Peuudeb kembali. Yaitu tatkala pengumuman nyang na dalam Al-Quran, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," seterusnya. Terjadi goncangan yang luar biasa, pertanda itu datangnya kiamat. Tentang proses yang demikian, kejadian geutanyoe manusia tidak dapat geutanyoe ingkari, hanjeuet, hase taingkari. Al-Quran secara tegas mengatakan, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un." Titik terakhir geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam hal tersebut, setelah geutanyoe pelajari tentang proses kehidupan, mulai daripada mati, kemudian udeb, kemudian mati, kemudian udeb kembali, akhirnya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jeuet taingkari, hana pat taingkari. Na pat taprotes, hana pat taprotes. Cuma dalam hal tersebut, geutanyoe berbicara sedang geutanyoe dalam watée. Watée nyoe geutanyoe berada dalam watée nyang keudua, watée keuadaan udeb. Geutanyoe dalam keuadaan watée udeb. Sehingga watée udeb nyoe kheueh geutanyoe mendapat tugas, mendapat perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah itu khitab wajib, khitab haram, ataupun sunat dan mubah dan makruh. Ataupun secara umum, khitab taklifi dan khitab wadai. Maka dalam hal tersebut, yang oleh karena harus tajalankan segala perintah. Panggilan Allah, "Ya ayyuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menjadikan kamu dan orang sebelum kamu, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang takwa. Nah, jadi dalam hal tersebut, le that perintah. Perintah melaksanakan ibadat yang sifatnya maliyah, sifatnya badaniyah, dan lain sebagainya. Sehingga segala sesuatu yang demikian juga Allah menyatakan dalam surat Ali Imran ayat 133. Ayat nyang tuan baca bunoe, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Bersegeralah kamu kepada keampunan Tuhan kamu. Perintah Al-Quran supaya geutanyoe cepat kepada keampunan Tuhan. Memang itu adalah kesimpulan. Oleh Ibnu Abbas neubi penjelasan, "Wasari'u ay wasabaqu wa badaru." Tamusabakah, taberlomba-lomba, dan tameucepat-cepat. Ho tameulomba, ho nyang tameucepat-cepat, ila maghfiratin min rabbikum, kepada keampunan Tuhan kamu. Artinya, ilal a'mali tujibul maghfirah. Nah, kepada amalan-amalan yang mewajibkan keampunan dosa. Nyoe meunyoe salah hana peugah hana. Ya, teuma lôn peugah nyoe mungkin nyang gohlom-gohlom beuet tafsir meunan kira-kira. Meunyoe teungku-teungku nyang ka beuet tafsir, ka hana tu'oh. Ibnu Abbas mengatakan musabakah. Meunyoe musabakah, berlomba-lomba. Sehingga geutanyoe rôh gohlom tabeurangkat keunoe. Ya, gohlom tabeurangkat keunoe. Hana tatu'oh musabakah. Hana tatu'oh musabakah. Kepada amal tujibul maghfirah. Tetapi begitu ka trön teuk keunoe u dayah, mulai daripada glah tajhizi, bacut, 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 sehingga tateumeung lé geutanyoe berkesimpulan kejar waktu. Kejar waktu. Ya. Artinya kejar waktu, terus tagunakan kesempatan. Kesempatan terutama sekali dalam pelajaran. Pelajaran yang geutanyoe pelajari. Dan musabakah lé taberlomba-lomba nyoe harus cepat, gerak cepat. Meunyoe hana gerak cepat, hana berhasil. Nyan tentu saja terserah kepada geutanyoe masing-masing. Karena banmandum geutanyoe karena pengalaman, ya. Lôn tuan na pengalaman watée Samalanga, ayah juga na, Walid Marhaban, dan lain-lain sebagainya. Meulomba-lomba. Memang watée nyan perkembangan di Samalanga Hai dak jinoe mantong lagée nyan cit. Watée perkembangan, watée kamoe jameun na musabakah. Musabakah dalam lokal, lokal belajar. Ingin ke depan, selalu ke depan. Sehingga kesungguhan dalam belajar, alhamdulillah. Di lôn menurut kesungguhan droe, ayah juga demikian, ya, dan juga rakan-rakan yang lain, Teungku Syekh Marhaban Bakongan, nyoe lokal lôn, nyoe lokal ayah, Teungku Mahdi Ulée Glé, dan Teungku nyang di Banda Aceh kan, Teungku Li Ketua tu. Nyoe glah lôn Teungku Khalidi Yaakob, ya, yang menjadi guru besar di Australia pada Universitas Internasional dan sebagai imum Masjid Al-Kahfi yang na di Australia. Jadi musabakah di lôn, lôn mulang sampai poh 1 malam, beungéh Teungku Khalidin. Gobnyan mulang sampai poh 2 malam. Lôn mubiet di lôn poh 2 malam, geutakat deungon poh 3 malam baru piôh. Gobnyan na soe peurunoe, na ayah cék geuh. Na soe pulang, ayah cék, adék mak. Ha, abang mak, salah, adék mak na. Sementara di lôn hana. Hana, di lôn hana mulang. Aku lôn mulang. Mulang keudroe, mah hana that musoh. Watée mulang seb bangai. Nan teuoh bangai. Jameun ka hana listrik, lôn cok panyöt, panyöt meusomprong, lôn peutamong lam keulimu. Ha, lôn tamong keulimu. Kheun Teungku Rasidin, Teungku Rasidin Jinjok. Saboh gampông. Ha, kheun Teungku Rasidin, "Hai, ka poh 2 malam, bék gadoh ka ngeng-ngeng, ka teut, ka peulen lampu-lampu." Ilôn hana peuduli, beudôh jak peulen lé. Tameulhö peue tameulhö, tanyoe bit, ganyang bit raya lé. Ha, jadi terus lagée nyan, lagée nyan. Ayah juga demikian. Ya, ngon cukup tek ayah watée nyan. Ya, ilôn tamat SD jak sikula, jak Samalanga, di ayah tamat SD cit, man awai lôn 3 thon. Jadi lagée nyan perkembangan. Man keberhasilan menurut nyan. Jadi dalam hal tersebut, geutanyoe bunoe taberlomba-lomba kepada amalan yang tujibul maghfirah. Amalan yang tujibul maghfirah tu amalan yang disertai dengan ilmu. Tasertakan dengan ilmu. Maka pentingnya ilmu kepada geutanyoe. "Iza aradallahu bi ahli baitin khairan faqqahahum fiddin." Bila neukehendaki lé Allah kebaikan kepada saboh-saboh keluarga, demi muphom dalam bidang agama. Artinya, meunyoe saah jinoe, baik di sinoe maupun di sideh, di luwa angén laju takheun dua boh teumpat nyoe. Meunyoe jameun nyang jak-jak bak beuet, jak bak dayah, nyoe khusos geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang hana péng dan meunan cit peureulée meunan-meunan lah lagée. Tapi meunyoe disinoe lôn kalon sangat berbeda, baik disinoe maupun di sideh. Le that aneuëk-aneuëk peujabat lôn kalon ka geujak ju. Meunyoe jameun geutanyoe watée tawoe dayah, han tajeuet meupeuleueh droe bak gob. Jikheun lé awak nyang kheun, "Hi hai," meunyoe Samalanga cukup parah. "Hi hai, awak meudagang, dagang boh reuteuek," kheun. Ujong neusambong keudroe na. Cukup sakét lé kheun. Tapi meunyoe jinoe hana lé. Pakon? Dur ma'az zaman. Berputar menurut zaman berputar. Sikira-kira zaman. Sehingga jinoe le that di kalangan instansi pemerintah ka, artinya le di kalangan geutanyoe-geutanyoe dayah. Apalagi lagée di sinoe di Cot Trueng, lôn deungon, na Ma'had Ali. Dan biasanya nyan merupakan langkah untuk, artinya sebagai ulama-ulama peue kheun bagian keucendekiawan lah di kemudian hari. Tapi rahmat bila Allah. Nyan di kalangan MPU Aceh Utara. Kalangan MPU Aceh Utara nyang tamatan SD sang tok dua droe ureuëng. Abi Luangén sidroe, ayah di Cot Trueng sidroe teuk. Tamatan SD kamoe dua. Di lôn ka keuh jinoe kareuna barokon wakil dua, jinoe ka wakil sa. Seulama hana lé Abu Paloh Gadeng, ka wakil ketua. Ya. Di ayah juga demikian. Jadi nyan ban. Man untuk ke depan, ya, hase lagée nyan, hase lé. Hase lé. Meukeumum chik mantong masa akan datang tukalan di geudong. Syarat beujeuet baca kitab Mahli, khutubah Mahli. Nyang keudua, beuna S2. Nyan dua uroe teuk akan terus berjalan lagée nyan. Khatib-khatib. Cuma meunyoe inoe mantong si S, peue mantong si bebas. Hai pribadi lôn, sithon sigoe na keunong bak Islamic Center. Ya. Dan meunasib di masjid-masjid kabupaten Aceh Timu, Aceh Langsa, Aceh Timieng, dan Aceh Utara meunan kira-kira. Tapi 'oh dua uroe teuk han teumeung lé. Retak-retak kamoe nyoe ka minggir mah na peue. Umu pih ka lewat 63 paleueng, ka 67 thon nyoe. Ya, maka ka lewat lé. Meunyoe S mantong lu. S manyak kan kana. SL, Ja'far Sulaiman. Ha. Jadi lheueh tuléh ni SL, pat icok, pat icok. Pat icok. Ha. Pane ijazah. Wah, meunyoe ureuëng bangai pike ka S, bahasa ka S. Ha, jadi dalam hal tersebut, alhamdulillah, neubi muphom lé Allah Subhanahu wa Taala pada keluarga tersebut. Sehingga ureuëng-ureuëng syik geutanyoe mamandum nyoe ureuëng muphom. Mamandum ureuëng muphom. Yang pertama. Kemudian, warazaqahum fi ma'isyatihim. Dibri rezeki lé Allah kepada ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe dalam kehidupan. Sikureueng-kureueng jih deungon na rezeki ala kadar, geutanyoe bisa menetap di dayah. Teuma nyan hana saboh ukuran pih. Lagée ureuëng tanyong padum sibuleuen jih nyoe, iban dan dijaweueb. Di ureuëng nyang hana muphom geutanyoe, sibuleuen padum habéh biaya. Lôn peugah variasi. Nyang ladum habéh sibuleuen, meunyoe bak surah idéh magun keudroe. Inoe ka hana meu-eu lé inoe kan, inoe ka cok rantang. Oh, na cit, na cit nyang magun keudroe. Ureuëng inong. Ureuëng agam hana, hana kan? Meunyoe ureuëng inong idéh hanjeuet. Idéh ureuëng inong hanjeuet cok rantang. Bahkan si hana cok, hana catering. Man catering idéh dayah Luangén beda ngon inoe. Catering inoe mungkin lagée kan tuan teupeue kan jak-jak kalon kiban perkembangan watée ureuëng nyoe beureuji tinggai sinoe. Artinya, jak bloe kuah keudéh, bungkah dan macam-macam lah. Di Luangén hana lagée nyan. Tukang catering guru-guru mandum. Teubi geuatô lé ureuëng nyoe, meunurot laporan bak lôn, 50 droe saboh keupala keuluwarga bak catering nyan. Man kadang-kadang padum boh luwa. Peugah ka na 20 boh keuluwarga. Ati Siribée droe ureuëng hana nyang laén mandum keudroe, meunan kira-kira. Meunyoe ureuëng inong total hanjeuet, hanjeuet. Ureuëng inong hanjeuet cok catering. Bahkan na teupeugét peuraturan uroe nyan, hanjeuet geujak intat bu lé ureuëng chik. Tapi rot ureuëng inong beurlaku. Ureuëng inong teumatéh. Adak dayah nyoe kon teumatéh cit kan? Nah, meunyoe ureuëng inong teumatéh. Dayah nyoe, dayah pat laén, teumasok dayah Lhok Angén juga demikian teumatéh mandum. Hanjeuet teubiet-teubiet, peugah hanjeuet droe, hanjeuet teubiet-teubiet, hana teubiet. Meunyoe di ureuëng agam, kadang-kadang kupahami kan, awak kupahami. Ha, jameun meureujih, nyoe hana lé. Pageue, ai hana rhot kupahami, ya. Ha. Pageue lagée LP, artinya lheueh beutôn 3 meter, kemudian na tapakai kawat lom di ateueh nyan, lagée LP. Ya. Teutapi meunyoe aneuk agam na plueng, na plueng teungoh-teungoh malam. Nyoe aneuk inong hana. Hana rhot plueng. Tapi masa jameun na cit dinekat. Rot boh-boh ié, ié WC, ié WC nan, na plueng raya untuk keudeh u krueng. Nyang keureuna ilop na awak brok akai jameun awak inong nyang lôn buka rahsia i Lhok Angén. Ha. Ilop, ilop keudeh. Watée ka ilop keudeh, keudeh bak binéh krueng teubiet. Nyan hai tapike preman. Ha. Ya, preman, preman dayah. Inoe hana, alhamdulillah hana. Teumatéh that. Jadi ureuëng inong hana bi cok catering harus magun. Pakon? Karena apapun cerita jih, geutanyoe ureuëng inong, watée tameukeuluwarga, rayeuk that pangkat geutanyoe, teutap geutanyoe ureuëng jaga dapu sikureueng-kureueng jih, hana tamagun keudroe, taprotes bak aneuk buah ureuëng magun di rumoh. Teukeudi jeuet keu umi singoh, ka meunan? Ha, teukeudi jeuet keu umi. Juga demikian. Geutanyoe para umi-umi kan hana magun, ya? Ha, hana magun. Tapi peurunoe atô cara magun, cara magun, cara magun. Teumasok cara peusuci eungkôt. Kan? Kadang-kadang na seumeurah jih nyoe segala macam. Jadi di dayah cukup terdidik. Ha, jadi kembali dua kepada hadis lom. Wa qasada fi nafaqatihim. Sederhana dalam berbelanja. Nyan tanda kebaikan, iradah lé Allah. Geutanyoe dalam dayah, lôn peugah beulanja nyang kadang-kadang 50 ribée, meunyoe barokon, takheun jih jinoe 100 ribée. Ya, sabab meunyoe buang péng bulanan ideh, mantong 50 ribée, inoe padum? Hah? 35 ribée. Oh, meuhai ideh goe. 50 ribée. Uang pendaftaran inoe padum? Ah, 500. Ideh di Lhok Angén, 300. Dan na peurintah ureuëng nyang dari Abu geupeutrön lom bak 200. Nyoe 200 putra taseumeugot, pane péng taseumeugot. Pemerintah cit ka han ibi, dayah Cot Trueng, dayah Lhok Angén nyan hana peuharab pada pemerintah, hana. Hana rusyuah, hana tem, pakai rusyuah. Nyoe tatem rusyuah, na sogok-sogok sekian. Itawar lé ureuëng nyang tawar, "Abi, kamoe teuplot dana untuk dayah Lhok Angén 4 miliar." Alhamdulillah, gét, hantom pernah kejadian kantin sedikit. Oh, ujong, tapi Abi geupeugah lé nyoe 20%. 20% 4 miliar berarti 800 juta. Pajan bayeue? Jinoe bayeue, Abi. Ah, jinoe. Gét, terima kasih ateueh perhatian droeneuh. Nyan péng 4 miliar neujak jok dayah laén, bék keunoe Lhok Angén. Dayah Lhok Angén sithon-thon na péng 3 miliar. Daripada uang tahunan, daripada uang pada keu nyang laén-laén dan sebagainya, sedekah-sedekah daripada gob, na péng 3 miliar. 3 miliar habéh taseumeugot. Habéh taseumeugot. Jadi, alhamdulillah. Dalam kehidupan geutanyoe berbelanja sangat sederhana. Ada di kalangan para santri, saboh eungkôt masen, siôn eungkôt masen jitheun 10 uroe. Eungkôt kadra masen geukoh lhée. Ya. Tapi keberhasilan taeu, óh watée ka geuwoe gampông, haji ka leupah, dayah ka geupimpin, tanoh blang ka le, óh lheueh nyan meunan cit moto adak sederhana, Innova ka na, ya, dan lain-lain sebagainya. Jadi nyan ban wab belajar dengan. Wa iza arada ghaira zalika. Meunyoe apabila lé Allah Taala hana iradah, demikian hana muphom bidang agama, han tersentuh hati dalam kepada keluarga nyan untuk geulimpahkan aneuk. Dan juga hana neubri rezeki lé Allah. Udeb dalam keadaan murat-marit. Dan meunan cit hana sederhana. Gadoh beupaya-paya, na beulanja. Kah gadoh beupaya-paya, man jak sigoe-goe hana masalah. Treb-treb sigoe, dak geutanyoe teungku ka lagée nyan cit. Ya. Sigoe-goe tajak lé u Danau Laut Tawar, sigoe-goe tajak lé keudeh u Brastagi, meunan kira-kira. Hana masalah. Ya. Ya, bék ilée reutak kamoe ngon ayah, ada Abu Tu hawa na cit. Hawa. Neukheun lé Abu Tu watée kamoe ngon ayah jak na acara Aceh Sepakat, buka pengajian di Aceh Sepakat di Medan, na hadir Abu Tu, keu singoh uroe neukheun lé Abu Tu, Pak Ketua Panitia, nyoe lôn nyoe na pri lôn. Ho tajak? Hom bak Abu, ih, bak Gunong Tutong, hana teupeu peugah lé Abu. Padahai Brastagi. Ya. Jadi Abu Tu ka keuh kamoe jak ayah-ayah segala macam. Jak mandum. Ha, jadi, apabila hana iradah nyang demikian, tarakahum hamala. Neutinggalkan lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe dalam hana keupedulian daripada Allah. Maka bahagialah kepada geutanyoe. Ya, berada dalam keluarga yang muphom bidang agama sehingga troh keunoe u dayah, baik dayah nyoe dan lain sebagainya, untuk tapelajari ilmu agama. Maka dalam geutanyoe mempelajari agama, karena tujuan bunoe peue? Adalah untuk beribadat kepada Allah. Ya ayuhan nas ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Hingga seterusnya. Tujuan untuk ibadat. Nyang keujeuet Imam Ghazali neukheun. Peue neukheun Imam Ghazali, "Ya talibal khalas wal ibadat, alaika awalan bil ilmi." Wahai para penuntut kelepasan daripada kebinasaan, khalas anil halak, geuai dalam syarah anil halak. Keumudian geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin kan, pada penjelasan akabah awai-awai, akabah ilmu. Geutanyoe para penuntut khalasnya. Ya, meunyoe ureuëng dalam masyarakat hana kon talibal khalas, kecuali pada pengajian-pengajian rutin di gampông, di meunasah, di masjid dan sebagainya. Mencari kelepasan daripada kebinasaan. Geutanyoe ka hadir u dayah. Óh watée ka hadir u dayah, sikureueng-kureueng jih ilée. Geutanyoe nyang muda-muda, kamoe nyang ka tuha-tuha hana sie para dewan guru. Geutanyoe nyang mantong muda-muda, seulamat. Khalas nyoe seulamat daripada keubinasaan. Peue keubinasaan? Keubinasaan masa jameun ngon masa jinoe canggih that masa jinoe. Meunyoe jameun seulamat geutanyoe daripada umpamanya perjudian. Ya. Deuh laju. Artinya, meunyoe memang geutanyoe na tameujudi, nyan ka bak binéh krueng laju, bak peureudée trieng. Adakala lam lampôh soh, lam peureudée teumiki duek inan. Boh nam, boh nyoe, boh jih segala macam kan. Bam lipéh. Ha. Tapi meunyoe jinoe, na cara meujudi lagée nyan hana? Lam klem ureuëng jih meujudi. Ya? Peue lom bak warong kupi, pura ikheun nyan. Chip, ha. Chip, main chip, ya. Sebenarnya chip nyoe pih lôn masa jameun na lôn deungoe chip. Dalam thon 80-an, na sidroe polisi hutan jijaga kayée ipeutreun balok dari Langkahan raya that ngon moto kengkong. Ya, ngon moto kengkong dari Langkahan keudeh u Langsa. Jadi sidroe polisi hutan geulakée meunumpang inan dayah. Ya, jadi panggilan geuh nyan Teungku Chip. Ya. Tapi kon bermakna judi. Kon bermakna chip nyan bermakna judi. Hana lôn teupeue panggilan khusus. Akan tetapi meunyoe jinoe ka rata warong, pat mantong na kafe, kecuali lagée kafe, lagée warong geutanyoe sinan. Ya, lagée warong geutanyoe nyan hana ata nyan. Hana tamong ureuëng laén. Tapi meunyoe warong-warong nyang na jinoe, meunyoe hana ata nyan, insya Allah. Jadi ka bareng-bareng ka meunan. Ya, jinoe ka teungku-teungku dayah ka bareng cit. Bareng buka puasa, hai gét. Ya, ada nama kesatuan. Ya, tuan kalon, ya, watée uroe pri dih. Meunyoe dih di luangén, masya Allah. Tantang bola diyeuh, hôi pakat. Ya. Yue keudeh ulée reubiek dih. Asai ka uroe pri, nyan ulée reubiek. Mulai beungoh ulée beurangkat di dayah, sampai seupôt di ulée reubiek dih jak. Lheueh panggang kongkot seupôt, lheueh main bola, lagée ureuëng droeneuh nyoe hana galak lé pakon, karena tiep uroe main bola. Nyang pat lapangan, ya. Ya, teuma meunyoe jameun, meunyoe ideh nyang lagée haus keupada nyan. Lagée kamoe Samalanga. Main bola hana pat main. Samalanga main voli na pat main. Nyang i Krueng Timu. Jadi meusapat-sapat na hom meunan kira-kira. Jadi talibal khalas, geutanyoe seulamat. Termasuk dalam masalah narkoba, meunyoe masa jinoe. Oleh nyan pulom puplueng-puplueng honda tajam pun nyan putra kheun nyan. Ha? Nyang bagian puplueng honda malam-malam jih nyoe segala macam. Ka tajak beuet hana lé terpikir. Man ban-ban. Ban-ban tajak beuet. Lagée kheun lé ureuëng ban-ban tamong. Mai kheun gasa hana tamah meusaileh, ban-ban tamong Islam deh. Ya. Ya, ban-ban tamong. Teuingat deh keu perjalanan masa yang lalu. Sigoe-goe meuulang. Ya, adak ilôn jameun watée lôn jak beuet u Samalanga phon susah that, 3 minggu susah. Pakon? Teuingat u gampông, peue teuingat. Nyoe kadang-kadang nyang glah tajidi. Ya, teuingat u gampông. Peue teuingat, hana teuingat keu mi, hana teuingat keu abu. Ho cit ingat, teuingat keu ngon. Watée seupôt, dang-dang main bola, peuleueh layang. Peuleueh layang, cukôp seunang, teuingat, teuingat, teuingat. Ha, teuma dalam hal nyoe, teuingat lagée hana masalah. Hana bertentangan dengan syariat. Nyoe droeneuh ka neujak beuet. Nyoe neujaga. Meunyoe nyan teungku ka glah 4 watée, ha, apalagi ka glah 5 watée, nyan cit ka ulama kan, ulama muda. Ha. Ada watée ta apa, tapeugét acara PKU di MPU, peugét acara PKU. Untuk hadir dari dayah Luangin, hadir dari dayah Darul Ma'arif, hadir dan sebagainya. Ulama-ulama muda, thon nyoe ulama muda pria, thon ukeue ulama muda wanita. Na cit. Tapi thon nyang ka lheueh balek cara. Hana peugét lé lagée nyan. Iban cit kepada para ulama-ulama muda nyang ka woe gampông, ka jeuet keu pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, coklah ureuëng nyan. Sehingga teuplot dana sekian juta, rab mendekati 100 juta, untuk ikut PKU sampai na, artinya, keu refreshing lah meunan kira-kira. Jak Banda Aceh, jak studi banding macam-macam. Jadi dalam hal tersebut, nyoe keuh kehadiran dayah harus tayakin untuk menyelamatkan generasi-generasi muda. Meunyoe bebas masa jinoe hana lé. Bak warong neukalon droe biasa, malagée kamoe han that jeuet duek bak warong. Ya. Ilôn lam buleuen nyoe na sigoe lôn duek bak warong, artinya malam perpisahan di dayah penceramah Tu Bulkaini. Watée uroe, kebetulan lôn jak bloe makanan bacut u keudè, akhirnya meurumpok deungon Tu bak warong paket teuduek. Jadi, begitu kamoe duek mandua ngon Tu, saboh-saboh gadôh nyang bagian nyang meulaén-meulaén bacut. Untông bak warong lagée warong sinoe si warong dayah, hana nyang meu'en chip, ya, dan seumpamanya. Jadi, alhamdulillah. Nan mantong ka tateumeung nikmat lagée nyoe luar biasa. Apalagi berdalam bentuk narkoba. Berbentuk narkoba. Narkoba nyoe kon macam-macam. Meunyoe kheun Kapolres Aceh Timu, pada saboh acara pertemuan idéh di Aceh Timu, di Kapolres, kebetulan lôn juga geuhadirkan sebagai para pentausiah narkoba uroe nyan di Kapolres. Geupeugah lagée nyan 316 macam. Ilôn pike éh mantong, padahai macam-macam éh. Troh pada tingkat lém cap kaméng. Nyang mandum nyan sangat-sangat membahayakan. Al-Quran memperingatkan, "Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali syaitan fajtanibuh." Nyan mandum nyan arak, judi, bernazar kepada patung, meu'en peue nyan, cok-cok nyan pun han teupeue ilôn. Ha, droen kadang teupeue, bahkan na meu'en kadang. Ha, cok-cok ngon kayèe. Nyan rijsun, perbuatan keji, najis, yang perbuatan nyan adalah dikerjakan oleh syaitan. Fajtanibuh, maka hindarkan. Alhamdulillah. Kehadiran geutanyoe keu dayah, maka tahindarkan ata nyan. Selamat geutanyoe daripada pengaruh-pengaruh yang demikian. Maka dalam hal tersebut, supaya geutanyoe berhasil dalam cita-cita geutanyoe untuk geutanyoe menimba ilmu pengetahuan agama, menjadi pertama sekali cita-cita geutanyoe adalah tujuan jak beuet untuk peugadôh jahé, memberantas kejahilan. Ya. Walaupun di pemerintah geupeugah memberantas kemiskinan. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam hana cocok. Pakon keu hana cocok memberantas kemiskinan? Karena Rasulullah neukheun, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keadaan miskin, neupeumaté lôn dalam keadaan miskin. Wahsyurni, neuhasyar lôn fi zumratil masakin, dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang miskin. Nyan meunyoe baca dalam Ihya, bék salah jilid nyang keupeuet, meunyoe dalam Ithaf jilid ke-8, nyan na penjelasan-penjelasan, ya, penjelasan tentang memberantas kemiskinan bukan yang bagus, tidak baik. Gét dalam keadaan miskin. Nyang keujeuet watée pertemuan jameun ulama-ulama jameun, ulama reutak Abu Matang Raya. Kebetulan lôn hadir dalam acara di pendopo gubernur bupati, karena Abu Loangén Hana jak-jak u kantô hana keu nyan. Akeu lôn tukang jak. Mangkang ka paih that ureuëng dari SD, tamatan SD jak beuet ka geujak deungoe, ka geudeungoe. Kheun Abu, lôn hana cocok memberantas kemiskinan. Ya, memberantas kemiskinan, ya, dan membangun lahan tidur. Kheun Abu mata raya. Geutanyoe jaroe, ulôn tuan hana cocok membangun lahan tidur. Watée nyan Pak Tarmizi Karim bupati. Meunyoe bak lôn kon lahan tidur nyang harôh tabangon, ureuëng tidur. Bék lé tapike keu lahan, ureuëng tidur lé. Sabab jameun, ya, ureuëng muda-muda éh bak peulanta meulasah. Lheueh meulasah keunan nyang miyueb, éh inan. Meunyoe jameun that beureueh dalam thon 60-an, ya, nyan cit wajéb meukeudée. Ureuëng muda-muda nyang éh meulasah wajéb meukeudée. Dan wajéb purée, purée lom. Ya, ha. Tungki, purée, nyan peunyakét. Karena meunurot masa jinoe hana lé. Ureuëng meutungki hana lé, ureuëng purée hana lé. Dan na sumboyan kata-kata, meunyoe purée di donya, singoh dalam syeuruga hana lé purée. Jadi, lagée nyan geubri seumangat. Ha. Jadi, kembali kepada dasar meunoe. Geutanyoe alhamdulillah, ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala bangkit. Tinggalkan gampông tujuan untuk memberantas kejahilan. Dan bék na dalam prinsip, keupeue tabeuet ramé-ramé that. Óh tawoe gampông hana pat tapeudong lé dayah. Keumudian hana pat peudong dayah, pike keu dayah lé awai that. Meukeudroe di gohlom leubah, ka tapike keu dayah. Memang seumangat jeuet. Seumangat untuk nyang demikian boleh. Meunyoe kamoe jameun jak sikula SD, watée tamong dalam lokal, lheueh siap hormat ibu, hormat bapak, ucapan, beuh ucapan, "Gantungkanlah cita-citamu setinggi bintang di langit." Setinggi bintang langit. Karena semboyan yang diucapkan nyan adalah merupakan kata-kata Soekarno watée nyan. Sehingga bina bersemangat mandum, dari ureuëng tuha sampai aneuk muda. Nah, jadi dalam hal tersebut, akhirnya geutanyoe kana dalam dayah untuk tapeugadôh keujahilan. Cita-cita nyang laén nyan tambahan. Dan ubé nyang ka pih na neubi lé Allah. Ya, na. Dan hana rugoe. Geupeugah lé Rasulullah, "Man alima wa amala wa allama yud'a aziman fi malakutis samawat." Siapa orang yang berilmu, yang berilmu, al-ilmu bitta'allum, ilmu dengan belajar. Ta'allum, ta'allum tentu saja masdar daripada ta'allama, yata'allamu ta'alluman. Faedahnya takalluf. Jeuet belajar sekilas meunan, hanjeuet. Harus tabrakan. Tabrakan droe. Bék tapike malém ngon tabileueng-bileueng gaseue meunan. Han keumah. Han keumah. Meunyoe kheun Abu Tu, nyang na, nyang keuh peuhabéh péng du. Ya, nyan basa Abu Tu, lôn du jih, du. Maksud du ureuëng chik. Nyan jak beuet nyang lagée nyan cara, nyan kon jak beuet, jak peuhabéh péng du jih. Ya, jadi dalam hal tersebut, alhamdulillah, dia hana. Jadi, bita'allum, meunyoe ka ta'allum, harus taberatkan, tamulang, dan lain sebagainya. Beusiteungoh pungo lah ragu. Ka jikheun lé gob pungo, ka geupungo lé. Memang lagée nyan. Yue aphai bit Alfiah 1000 bit, beujeuet 1000 bit. Meunyoe jinoe ka na perlombaan, jameun pane perlombaan. Taphai, taphai, ha, taphai keutan deh. Oh ka jeuet taphai na perlombaan, hana. Ya. Meunyoe jinoe kan ka na perlombaan kan, ban lheueh mantong, ya, menyambut 1 Muharram. Nah, jadi karena demikian, geutanyoe belajar ta'allum. Ka taberilmu, wa amala, taberamal. Cukup inan hana sép. Wa 'allama, peurunoe gob. Lheueh tabeuet, taamal keudroe teuh, óh lheueh nyan seterusnya tapeurunoe. Nyang bék pada berprinsip watée tajak beuet baru jih tapeureubiah hana bi péng. Upasai jinoe watée ka tawoe gampông, ka ijak seumeubeuet keunoe seumeubeuet keudeh. Hana peureulée, baru jih hana soe peuduli. Bék. Itu tetap masa beuet, dzaliltu thaliban fa aziztu mathluba. Watée masa tabeuet baru jih. Meunyoe ma beuet kamoe jameun, wajéb meukurab. Wajéb meukurab beuet jameun. Hana nyang hana meukurab. Ha? Óh lheueh nyan peue takheun lom, ibeudôh teumut. Nyang ladôm kadang-kadang bak mata ibeudôh teumut. Inoe saboh, inoe saboh. Kan ka peuet boh. Nyan dalam thon 70-an, ilôn hana lôn kalon, hana rôh lam kawan jak-jak lagée nyan. Samalanga kan na panggong filem, bioskop. Na filem watée nyan, aneuk muda nyang berperan dalam sebuah filem nyan bermata empat. Jadi soe-soe nyang meuteumut, inoe meuteumut, inoe meuteumut, kai keuh nyang bermata empat. Tapi nyan hanjeuet. Jadi, dzaliltu thaliban, fa aziztu mathluban. Geutanyoe masa tabeuet teutap hina. Hina. Fa aziztu mathluban. Bangga geutanyoe watée dicari. Pakon dicari? Pakon dicari? Karena kebutuhan. Karena kebutuhan dalam kehidupan masyarakat dicari. Baru jih pane meusapeuduli dan hana bah that geuh. Tapi begitu ka na iéleumé, nyan ka mathluban. Ka dituntut orang. Nyang keujeuet, keunan geukheun, "Libasukum yukrimukum qablal julus, wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus." Watée geutanyoe taduek dalam saboh majlis, tapakée bajée, pakée dasi, pakée bajée jas, óh lheueh nyan tupi Morris lom, ha, nyan jameun tupi Morris. Kuboi? Ha, tupi kuboi. Óh lheueh nyan pakée kacamata hitam. Oh, cukup hayeue. Persilakan ka duek keudeh, nan kira-kira. Tetapi kadang-kadang na persoalan. Adakala kon lagée nyan gaya penampilan. Trok bajée jubah, ya. Ha, lagée lôn, ka lôn pakai bajée jah umpamanya lom, trok kupiah, pakai kacamata nyan. Mangkang ka abi meusigak that abi lôn angén na. Ka beudôh droe ka pulan ka pulet. Yukrimukum qablal julus. Ya. Libasukum yukrimukum indal julus, ya. Tetapi meunyoe ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Watée bunoe ka lam penampilan, masya Allah. Ija rida, lheueh palét bak ulée na bak bahu lom meunan kira-kira. Oh, watée na timbul geutanyong saboh masalah, lôn kureueng muphom, tanyong bak Teungku Bulang. Ha, geureuhem dua ga saho keudeh keunoe, batuk-batuk hana mangat sagai perasaan. Ka gadôh. Man jeuet lagée nyan, budaya geutanyoe teungku-teungku dayah. Hanjeuet. Harus bersifat himmatur rijal tusqitul jibal, walaisa rijal tusqitun nisa. Asai kamoe cakap keu nisa, sika kheun. Himmatur rijal, seumangat geutanyoe ureuëng agam. Ureuëng inong juga demikian. Ya, juga ureuëng inong hana rijal, nyan taglib. Sebagai taglib, himmatur rijal. Gunong nyang tinggi bisa meruntuhkan. Ék tapok, ék tacangkôi, tamé keudeh u krueng, u laôt. Nyan lagée nyan seumangat. Nyang Gunong Geurdong pakriban cara beulang keu laôt keunan. Seumangat. Ureuëng inong juga demikian. Ya. Bahkan ureuëng inong memang geutanyoe berperan ureuëng agam. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Geutanyoe ureuëng agam nyang berperan dalam rumah tangga, mengatur ureuëng inong dan macam-macam. Mangka lagée budak geutanyoe ureuëng inong kan, geuatur, hana keulebihan. Dalam satu hadis peugah, sidroe ureuëng inong nyang salihah menjaga hak-hak suaminya, baik di hadapan suami maupun tatkala telah ghaib berangkat keluar daerah untuk mencari rezeki dan macam-macam. Menjaga, bukan di hadapan suami mantong. Meunteuh watée ka hana suami, ka sôk luweue apa ceur kheun. Ha. Ka pakai kacamata hitam, ya. Alian ka pakai bajée lom nyang jinoe, ureuëng inong watée jak-jak barangkaho, ka culok bajée lam bajée pura-pura nyan, ba ma honda tajak, putra nyan. Ha. Ha. Jadi nyan, tetapi hana tajak bak dia. Sidroe ureuëng menjaga hak-hak suami istri, suaminya, baik di hadapan maupun di belakang, ureuëng inong nyan leubeh daripada 1000 droe ureuëng agam. 1 banding 1000. Luar biasa. Hana geutanyoe ureuëng agam pulan, pulan, pulan menandingi 1000 daripada wanita, tidak. Nyan ban neubri keumuliaan lé Allah keupada ureuëng inong. Maka oleh karena demikian, supaya geutanyoe bék malée dudoe, bék watée lheueh ka teuduek hana itanyong, watée ka geutanyong lé ureuëng-ureuëng gampông kiban nyoe masalah, nyoe masalah jih dan sebagainya, bék na anggab hana. Bék na anggab hana, pasti na terjadi persoalan. Ilôn lagée droe cit jameun. Peue tanyoe, peue tapike that, tapike masalah nyoe masalah jih. Ka ya? Hana, hana, hana ureuëng nyang peureulée tanyong. Keujadian teuk di luwa angén, Abu sakét. Keunong stroke Abu, ka hana apa-apa haba. Dah kan jiôh sigohlom nyan 2 thon sigohlom nyan, neukheun lé Abu bak lôn, "Abi, beuleu baca-baca, beuleu mutalaah, dan beuleu baca-baca." Hana muphom. Mutalaah nyang ka beutôi, nyang beuleu baca-baca. Teukeudi umpamanya na persoalan-persoalan, pane geujak tanyong bak lôn, kan bak Abu. Hana tateupeue prediksi sidroe ulama, rupanya 2 thon kemudian Abu sakét, sehingga beuban ateueh lôn luar biasa. Kon beuban nyang lôn hadapi deungon santri nyang laporan macam-macam, hana teumpat éh, hana nyoe, hana jih, luar biasa. Kan ka payah taseumiké. Ha, taseumiké, bibit taseumiké. Meunyoe baroe jih magun ngon kayée, ka pulan ka, nyoe ka magun ngon kosmos. Nyan bilék dapu hanjeuet lé lagée nyan, beuleubeh indah daripada bilék éh. Masya Allah. Ka ilakée lé keuadaan lagée nyan. Ka tapeugét. Habéh péng meupadum miliar ka keuh habéh, guna tadroe teuh. Ata awak nyoe cit. Rupanya lagée nyan. Begitu nyoe droen lagée nyan cit kadang-kadang. Neuingat saboh masa, kheun lé ayah, droe-droe singoh, 'oh neuwoe gampông, akan hadapi permasalahan-permasalahan. Maka jinoe beuyakin-yakin meumula. Alah, pane na. Sehingga begitu Abu sakét, pribadi lôn nyang rasa, terjadi permasalahan. Permasalahan nan dayah jeuet taolah. Artinya, dengan ramé para dewan guru, baik persoalan ureuëng inong dan ureuëng agam, karena meunyoe di dayah Ulangén, na guru dalam thon nyoe sekitar 320 droe, guru inong dan guru agam. Nah, meunan cit, Peuphon kitab Mahali dalam thon nyang ka u likot, 370 droe, ureuëng inong ngon ureuëng agam. Jadi peuphon Mahali. Ya, dumna ramé neubi Allah. Thon nyoe sang leubeh troh 400. Meunurot kalon sang leubeh 400. Ya, jadi dalam inoe mendekati dumna cit, menjadi 300, berarti inoe sekitar 270 meunan kira-kira mendekati. Jadi akhirnya permasalahan terjadi, permasalahan. Dalam masyarakat, barokon mangat teujadi masalah nyoe, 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 nyoe keujadian. Lôn telepon Abu Paloh. Neujaweueb lé Abu Paloh. Hana lé Abu Paloh, ka keu kiblat lôn watée jameun, watée nyan, keunoe bak ayah, "Ayah, nyoe, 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 nyoe." Jaweueb lé ayah. Adakala neupeugah ibarat-ibarat kitab, dalam kitab pulan jih dan sebagainya. Maka nyoe adalah tantangan bagi kita. Maka dalam hal tersebut, teuingat lôn dalam syiar nyang na di dalam kitab Bajuri, geukheun lé ba'dhuhum, "Akhi lan tanalal ilma illa bisittatin." Wahai syedara lôn, tidak kamu peroleh akan ilmu terkecuali dengan na nam perkara. Inan na nyang peugah lhée, na nyang peugah peuet. Pokoknya dalam syiar nyan peuet macam. Ya. Teuma syiar nyan bék neuyue tanyong, bék neutanyong bak lôn kiban cara tabaca, buhu-buhu. Ya. Jeuet tapeubuhu, tapi bak su hana ikheun. Ya. Nyang pertama, zakain. Ya memang atra ka biasa, tapi taulang pelajaran. Beuna zakain, beuna cerdik. Artinya, tateupeue deungoe peue nyang geupeugah oleh gurée, peue nyang geusampaikan oleh gurée. Zakain dengan najiban beda. Meunyoe najiban, nyoe ngon bahasa nyang laén jikheun utak geutanyoe jenius. Cukup carông, cukup cepat. Ya. Peue na masa jinoe na, masa kamoe beureueh na? Mungkin droeneuh turi cit. Teungku Nasruddin Ahmed, ya, juru runding GAM dudoe. Nyan saboh lokal kamoe, teubeuet di Samalanga. Di gobnyan geumulang tan sapeue han, watée geubeuet janjang galak geuh. Geusimak pih jeuet, hana geusimak pih jeuet. Óh watée ka teujadi peurdawaan lam lokal. Ambu meudawa ju. Geupeuleueh keu kamoe, kamoe ka dawa, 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 dawa. Ka abéh ka meudawa, putra keusimpulan. Ka hana keusimpulan, ambu deungoe kée, deungoe kée keu nyan. Ha, deungoe kée peugah, geupeugah ada. Hana jalan tu. Hana teurimong, teutap musallam. Cukup carông ibarat watée geupeugah. Ha, beutôi-beutôi najiban jenius that ulée nyan. Nyang keujeuet gobnyan hobi that, gobnyan untuk meudawa-meudawa, sehingga geutamong dalam juru runding. Ha, nyan hobi gob nyan. Ha, awai geubeuet di Blang Bladeh, dudoe jak Samalanga, sehingga watée kamoe dapur mantong Samalanga ulée. Jadi zakain. Kemudian juga lôn cetén biôh, harsin beuna loba. Loba. Salah sidroe daripada gurée lôn, Allah yarham, keluarga daripada Dayah Darul Ma'arif nyoe, yaitu kamoe kheun Abu Lhok Weng. Artinya, Abu Halim, man hana kheun Abu watée nyan. Hana meu kheun Abu dalam tahun 70-an. Teungku Halim. Mungkin ayah, entah gobnyan merupakan abua ataupun pak cik nyang hana teupeue. Bahkan sigohlom geuwoe ayah, ya, pernah geupimpin dayah nyoe lé Teungku Abdul Halim. Mantong meunan riwayat, aléh bit pihuk, beulaku beurita jiôh. Óh lheueh nyan watée geuwoe ayah, baru geupimpin lé ayah. Ya. Neukheun lé gobnyan dalam penjelasan harsin, beuna loba. Di gurée kamoe kheun keu loba. Bak beuet nyoe beugeureuda. Nyan. Harsin nyoe geureuda laju. Beugeureuda. Babah bék malée. Óh lheueh nyan jaroe bék malée. Hai toh, gurée-gurée kadang-kadang keuneuk jak manoe u Krueng Timu. U Krueng, takala Krueng Timu. Ya. Cok kitab peuleumah aju keu Teungku, neupeugah siat nyan. Neupeugah, kan hana peugah. Kamoe nyang kon geureuda, pokok jih teumasuklah anggota geureuda-geureuda lah. Lôn, Ayah Cot Trung juga teumasuk. Ya, kamoe geureuda. Tanyong. Tanyong, tanyong. Teungoh geuneuk jak manoe. Ada Abu Hasanon geupeugah cit. Abu Hasanon kamoe gurée. Bahkan awai lôn gurée ngon ayah. Tapi di lôn ngon Abu Hasanon sampai an uroe nyoe han lôn jeuet mayang ngon nyan. Nyan inan ka that yo, jameun kon. Jameun kon that yo lôn Abu Hasanon. Sampai an uroe nyoe. Sehingga peue nyang geupeugah, lôn taát, hana lôn bantah. Tapi meunyoe ayah, na neumayang. Artinya karena sapat pajoh bu, sapat dapu, dan macam-macam. Tapi lôn hana. Jadi Harsin nyan makna jih geureuda. Beugeureuda, duek le na teungoh pajoh bu, sira magun, aphai bét, aphai kitab, aphai nyoe, aphai jih. Le pajoh bu duek bak geukrinyôn bilék. Dan demikian, aphai, aphai. Jikheun lé awak sibagian ngon rakan, ka aphai beuteuga, nak timoh panji bak lam punggong. Nyan ban pelecehan. Hana na peduli, hana peduli. Ilhab, ilhab watée nyan. Ya, artinya beudakheun mabuk keu pelajaran, ya, mabuk pelajaran, hana pike keu bajée barô, hana that pike, hai hana péng, peue pike tuan. Keu sipatu barô pih hana, asai ka na sipatu top saboh ka jeuet. Sipatu top nyan, nyan cerita nyan hayeue that sipatu top. Jadi lagée nyan beuna Harsin. Apakah geutanyoe masa jinoe na loba ataupun hana? Loba bak tabeuet, juga loba bak seumeubeuet. Beuklam lôn woe bak acara di Bagok, di Aceh Timu, na tausiah acara Sirul Muqtadin sekitar poh 11, ban troh rumoh ka na ureuëng nyoe geupreh. Nam, jak tanyong keusimpulan, tanyong kiban cara abi naseuhat keu kamoe. Kamoe nyoe mungkin lheueh puasa, lheueh seuleusai keu ujian nyoe, nyoe ka teumasok, ka geuangkat keu guru malam. Abi berikan naseuhat kamoe. Naseuhat hana rayeuk that naseuhat. Ilôn naseuhat, na geunaseuhat watée lôn beuet seupôt bak Ayah Caleue. Nyang gurée lôn, na nyang ureuëng peugah ilôn saboh lokal ngon Ayah Caleue, kok gura ureuëng peugah. Ilôn gurée lé. 4 thon lôn beuet bak Ayah Caleue. Malam bak Walid Nu, poh 9 bak Walid Hasanon, suboh bak Walid Melanjurun, dudoe jeuet keu bisan lôn. Artinya Ayah Teungku Marzuki. Jadi dalam hal nyan, lagée nyan perkembangan. Ya. Belajar, belajar, aphai kitab, aphai, aphai, aphai. Jikheun pelecehan daripada ka keu pelecehan, hana meudaleh. Yang penting geutanyoe Harsin, beuna loba. Kemudian juga selanjutnya yaitu ijtihadin. Ijtihadin. Beusunggoh-sunggoh. Itu memang tarencana sabe sunggoh. Artinya nyoe eunteuk lheueh puasa, tariwang lheueh puasa nyoe tameuulang. Nyan kamoe jameun jinoe lé na nyan. Nyoe hana meuulang lé siat. Eunteuk lheueh puasa, riwang lheueh puasa, riwang lheueh haji, lheueh ék glah nyoe, nyoe kamoe terus berjuang mati-matian. Ya, man lé na, inoe lé hana. Nyoe kamoe jameun na. Tapi hanjeuet meunan. Kiban cit ijtihadin beusunggoh-sunggoh. Kadang-kadang na cacok saboh keuseumpatan watée teungoh tamagun seupôt. Ya, keubiasaan geutanyoe. Nyang keujeuet peunteng tamagun keudroe teuh. Man meunyoe jinoe han tapeugah magun keudroe ka. Ibeb teuh kan? Ya. Nyoe tamagun keudroe teuh, peue nyang awai masak nyan tapajoh. Bu gohlom masak, ka masak gulée. ka lheueh taruboh, ka lheueh tacroh meunyoe Samalanga, mangat-mangat that nyan, ôn bawang dan macam-macam. Pajoh ôn gulée lé, pajoh gulée lé. Ka masak eungkôt, pajoh eungkôt lé, nyang hak geutanyoe, nyang hak ngon takeubah. Eunteuk pajoh bu, ngon peue tapajoh, tengken ngon sira. Ha. Pakon? Karena kon nyan tujuan. Nyan kon maksud li zatih. Ya, nyang maksud li zatih, treun beuet mulang, treun beuet mulang. Man pajoh nyoe, karena hai theun lé tuboh, donya hana tapajoh makanan. Nyang meunan kira-kira jih. Jadi, beusungguh-sungguh. Bék punya reuncana mantong keusungguhan. Nyoe lheueh puasa eunteuk tariwang, taberulang, tapulang dan sebagainya. Kemudian juga, wa bulghatin, beuna beulanja. Beulanja nyoe bihasabih. Na nyang lagée lôn peugah, 50 ribée breueh lhée arée seb dalam. Nyang keujeuet bihasabih meunurot droe teuh. Man meunyoe jinoe kon 1 jut, 2 jut lam sibuleuen kan? Ha, 2 juta lam sibuleuen, 3 juta lam. Oh, dah kira-kira habéh nyan. Óh lheueh nyan watée memang beutôi habéh. Kiban habéh? Snack macam-macam, espresso, ya. Peulom, peulom jus nyoe, jus wala ka jus. Man jameun na cit sipat that dua pat parut. Artinya watée mulang jula-jula malam, bék deuk pruet. Nyoe watée Samalanga, bék deuk pruet, cok panyöt, kan pakai somprong. Kemudian bék rugoe hu lampu nyan, hu panyöt. Na mita pluek susu gantung, boh breueh meudua boh reugam. Sira mulang kaju, kaju hana limpah ie luwa. Ka masak, ka masak bu. Sira tamulang ka masak bu. Kan canggih lom jameun kan? Ya. Sira tamulang ka masak bu. Lagée canggih ureuëng, sira geuéh hidayah hana mulang sapeue, ka malem. Tapi nyan hana peue neumeulumpoe. Ya, hana peue neumeulumpoe, ya. Hai na cit kan hana. Ureuëng hana payah geubeuet, eunteuk taceurita. Ya, jadi ya, bulghatin, beulanja nyoe pas-pasan cukup. Ya, sehingga geutanyoe eunteuk tawoe u gampông, geubi jakeuet di gampông. Nyan pih ureuëng gampông geuboh jakeuet geutanyoe ureuëng dayah, ada na peue, nama peue? Ibnu Sabil. Pat meuteumeung surah di gampông. Hana nyang na geupeugah ngon wab geutanyoe beuet teuteugah daripada mencari rezeki sehingga geutanyoe geukira ureuëng fakir. Meunyoe surah Abu Tu, ureuëng meudagang, ureuëng gasien, jeuet teurimong jakeuet. Ya, teuma na geujok péng lé du jih. Du meunyoe Abu Tu, tu. Na geujok péng lé du jih. Lé ku jih meunyoe bak gasa bacut ku. Ya. Nyan peusép-sép. Kon sép, peusép-sép. Nah, hana ureuëng kaya beuet. Ya. Nah, sehingga ngon geupeusép-peusép nyan ka. Ya, nyan lagée nyan cara watée Samalanga. Oh, watée troh keudeh Ulu Angén laén lom. Ya, hana that pike keu masalah jih nyoe. Sabab di Uk Panteue, ku pahami kan? Di Uk Panteue, nyan setiap di Uk Panteue, setiap bilék nyan na pisang wak. Na nyang saboh mu, na nyang lhée boh isi, na dua boh isi, paleng kureueng saboh isi. Ban beungoh, seumoga lé aréh, jak rhah muka bak kulah, sira tui seumayang. Óh lheueh nyan cok pisang wak, pajoh ju. Hana saban pisang wak Langkahan deungon pisang wak Krueng hana saban. Ya. Lôn mantong brat badan watée nyan 80 sikureueng. 90 meujan-jan. Jinoe tinggai 56 bunoe lôn timang. Uroe raya puasa baroesa 48. Jadi, pengaruh daripada penyakit diabetes. Maka kareuna nyan, ya, malam nyoe lôn ka lôn peugah, lôn han jeuet peugah haba bak teubuka. Kareuna lôn ureuëng keunong peunyakét diabetes. Trok keunoe ka geupeugah lagée nyoe. Dan neuk meulawan, hana pat meulawan lé. Di Teungku Busairi pih geuba moto dari sideh keunoe. Meunyoe tameulawan kan payah tawoe ngon tapak keudeh. Teungku Syakir pih lagée nyan. Nyoe hana mudi nyang pih Teungku Syakir. Nyan bak janji bak lôn, hana peue-peue. Lheueh meugreb tamulai acara nyan. Ha, jadi nyan keuh. Mudah-mudahan dengan doa droen, ya. Jadi mulakatin. Ya, beuna beulanja ala kadar. Wa irsyadi ustadzin. Peutunyok gurée. Peutunyok gurée nyoe macam-macam sistem belajar. Sistem belajar meunyoe secara umum geutanyoe di dayah, sistem halakah. Artinya duek halakah berlingkai dan apa, melingkar. Nah. Dan na pula sistem liqa. Sistem liqa, sistem peuet mata. Bertatap muka antara murid dengan guru peuet mata. Dan na pula irsyadi ustadzin dengan sistem nyang han tateumeung rahasia jih. Metode jih han tateumeung, kiban teknik. Artinya irsyadi ustadzin yang sistem liqa, ada yang sistem halakah, ada yang sistem hana teupeubuet nan. Peutunyok gurée. Sehingga luar biasa ini. Dalam arti geutanyoe para murid taat kepada gurée. Teuma watée ka taat kepada gurée, nyan pih gurée hana tuoh ukuran cit. Meunyoe jameun-jameun memang wajar, teuma meunyoe masa jinoe hom. Tapi namun hom, tetap murid gurée leubeh daripada murid. Jadi tahormati, memberikan adab dan lain sebagainya. Meunyoe kheun Abu Lhoksukon, watée neunasehat kamoe Samalanga, watée nyan dalam masjid tuha, neumat deungon tungkat, keubeutulan lôn paih nireng Abu. Neupidato tu seuram that mata Abu Lhoksukon. Pidato bahasa Indonesia hana pri-pri. Karena ulama Aceh yang sanggup berpidato di Istana Negara watée nyan di Jakarta di hadapan Soekarno adalah Abu Lhoksukon dengan penampilan ija krong dan pakai silop kletek. Nan turi silop kletek. Bah jameun bak apa dah kheun dah. Alah, bak galon nyan na ipeuduek silop kayée. Nyan silop kletek kheun. Silop daripada kayée. Neupeugah ata haba malam nyan. Neubi nasihat. Kamu, bah geulabu dengan seram, tungkat bak jaroe. Kamu jangan coba-coba melecehkan orang-orang yang terdahulu. Karena meunoe, karena kamoe hai ada idron ka lagée nyan cit, ya. Geutanyoe masa muda-muda. Kan karu, teutap karu. Ada droen pih bunoe karu cit. Ka ya? Karu cit. Ureuëng agam, ureuëng inong karu cit. Kamoe lagée nyan cit jameun nyoe. Karu. Jadi kan ka hana kamoe jaga adab, pelecehan terhadap kehadiran Allah. Neupeugah, kamu jangan coba-coba melecehkan orang-orang tu. Karena asahha man taqaddama, nyang geutari. Man taqaddama tetap asah. Artinya orang yang terdahulu daripada kalian-kalian, kan, tetap mereka orang kuat dan macam-macam. Ilôn lôn jaga peue? Lôn jaga tungkat nyan meunyoe geubeuet, pah ateueh rueng lôn. Tapi alhamdulillah hana neupoh. Memang Abu Lhoksukon lagée nyan, Allahyarham, kuasa kuburan. Luar biasa. Keluaran Krueng Kali. Ya, keluaran Krueng Kali. Jadi demikian. Irsyadi ustadzin, taat kepada gurée. Bék enteuk tanyoe pih gurée, nyan lôn peugah. Nyoe keujadian di Lueng Angén. Ya. Ha, ureuëng droeneuh bék coba-coba langgar lôn. Ya, peue nyang lôn peugah, neupatéh. Ka geupatéh teungku nyan. Jak bloe rukok, jak bloe. Sedangkan dayah Darul Huda mamnu tadkhin, dilarang merokok. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang hai theun rukok geuplueng idéh hai deh keu meunan. Hai kan Teungku Haji di ka geuplueng idéh. Ya. Idéh mamnu tadkhin. Geularang meurokok. Peugah pengumuman lé Abu, thon 95. Lôn peuhareuem meurokok kon meucéh keupada droe-droeneuh aneuk-aneuk miet. Nyang ka guru, nyang ka rayeuk, nyang ka meukeuluwarga, baik di dayah, di luwa dayah, ateueh nama droen murit lôn hareuem meurokok. Nyoe lôn peujeulaih, kadang-kadang ureuëng nyoe na geumeurokok. Teungku Basri, Teungku Peureulak na meurokok, Teungku Fahmi na. Nyoe ka lôn peugah, hareuem meurokok, nyan singoh hanjeuet meurokok lé. Meunyoe han geupatéh, neu-SMS. Bék balong neu-SMS. Neu-SMS bak nomor HP Teungku Busairi. Ya, itu lôn baca. Bahwa hana. Memang brat. Di lôn watée nyan na lôn piep rukok, tapi hana bloe bungkôh. Ka hawa that, begitu lheueh pajoh kubu, jak piep rukok. Peue rukok? Gudang Garam Mirah. Ha. Tapi hana le, siuroe dua boh, beungoh saboh, seupôt saboh. Begitu pengumuman hareuem. Brat that-that teungku. Bak tapeuinah keu that brat. Lôn peutheun habéh-habéh. Sibuleuen keumudian, kon sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen keumudian, meulôn langgar teuk. Lôn langgar, lôn piep rukok. Tapi nyang lucu, kon di hadapan ureuëng, kon dalam keuadaan nyang lagée nyoe. Peue cit lam teungeut. Lam teungeut lôn langgar peuraturan Abu Langén. Teuka lé batuk, ku, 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 batuk. Treb batuk hana treb, bacut kureueng 4 buleuen, hana puléh-puléh. Dudoe sadar. Sadar meunoe karab-rab até lôn jak bak Abu. Abu, Abu peumeu'ah lôn. Peue na salah? Peue salah? Lôn meurukok, Abu. Tapi kon lam jaga lôn piep rukok, lam teungeut. Lôn langgar, ka keubatuk sampoe nyoe, Abu peumeu'ah. Kheun Abu. Man Abu Luangeng kheun kan meunan. Gét deungon ka lôn peumeu'ah. Alèh na padum uroe keumudian ka puléh. Nyan ban. Geutanyoe hanjeuet cuba-cuba langgar daripada sinoe keuteuntuan nyang ka geupeugah lé ayah, juga nyang ka geupeugah lé gurée-gurée, wajéb tataat. Sekalipun hana tapeuroleh nikmat lagée nyang geupeuroleh ureuëng awai. Di ureuëng awai teungku, hana treb geubeuet, 6 thon geubeuet, ka geuseumeubeuet, ka baca kitab luar biasa. Salah sidroe gurée daripada Abon di Samalanga, ha, lôn peugah laju seujarah hana peue kon peureulée lôn peugah lak bangga droe kon. Abu Chik lôn. Di gobnyan pada dasar ureuëng kaya raya di Aceh Utara. Jak ba pineung u Pakistan, u India ngon tongkang jameun. Ureuëng le péng. Watée nyan geukalon Cina di Singapura, jiruwah péng. Bileueng-bileueng péng, teungoh bileueng péng, gém. Maté. Ka saboh. Nyang keudua, dalam riwayat ureuëng gampông, di gobnyan carông that meu'en bola. Ya, galak that meu'en bola. Dan kon badan lagée badan lôn kon. Raya panyang biek Turki. Ilôn karena lôn ikot ureuëng si agam droe, pijuet, ubit, itam lom, black. Jih hana, mata-mata tarék. Geumeu'en bola, geusipak bola, kiban cara geusipak, dum na teunaga, sehingga keunong kiper, kiper keu awak kontrole awak Belanda. Akhirnya maté. Maté inan laju maté. Sehingga ka teumasok dalam buronan, buronan keunan Belanda. Beudôh neuplueng, neubeurangkat keudeh u Tanjungan. Beuet lah ditanyoe nyan bak Teungku Chik Idris bèk salah. Teungku tanyoe nyan hana treb di idéh, karena bisa seulamat di sidéh, karena tanyoe nyan ulama serta ulèe balang nyan. Ya, nyan that lôn tu'oh lôn perkembangan tanyoe nyan. Jadi akhirnya 2 thôn woe beuet u Meunasah Kumbang bak nèk Teungku Ahmad Dewi. Hana treb neubeuet. 4 thôn neubeuet di Meunasah Kumbang. Padum boh kitab na neubeuet? Meusaboh kitab hana. Meusaboh kitab hana beuet. Peue cit neuta'zim keupada Abu Meunasah Kumbang. Ié rhah gaki, alèh nyan ranub beuka teutôb dan lain-lain sebagainya. Permasalahan rumoh tangga Abu persiapkan lé gobnyan. Karena di Meunasah Kumbang nyoe seulamat daripada buronan Kontuli, ya, kolonel Belanda. Ya, sehingga akhirnya pada terakhir neukheun lé Abu Meunasah Kumbang sithôn teuk keumudian neukheun lé Abu, nyoe droe-droe mamandum nyang beuet bak Abu, reutak Abu Beureuéh dan seumpamanya. Walaupun hana turi lôn Abu Beureuéh, lôn pernah lôn kalon. Nyoe pabila ma habéh umu lôn, droeneuh jak beuet keudéh Matang Kuli bak Teungku Mubin. Kon ka khém. Khém ada, jameun khém cit ka lagèe tanyoe, ka cit tanyoe. Nyang beulaén kadang-kadang sidroe ureueng tijik-tijik ranub, tijik-tijik ié rhah gaki, pulan pulet, ka neukheun lé Abu. Nyoe habéh umu lôn, droeneuh jak beuet keudéh Matang Kuli. Kon ka khém bibret. Jadi akhirnya rupanya lagèe nyan. Sithôn keumudian Abu meuninggai, akhirnya neuwasiet nyoe droe Teungku Mubin, sigohlom meuninggai neuwasiet neuwoe u gampông neuseumeubeuet. Ha, dan neumé awak nyoe dua droe, Teungku Hasbuh dan Teungku Mak Saleh. Artinya keluarga daripada Abu Meunasah Kumbang. Nyang peureulèe lôn peugah keu nyan, lôn tanyong bak Abon di Samalanga, lôn ka ulang nyan. Abon sakét-sakét watèe nyang gohlom meuninggai. Lôn kheun, "Abon, ilôn sira lôn cupet. Tungkat Abon na sampéng." "Abu, Abon, Abu Syik dumna jeuet keu kitab?" Nyang meunan lôn tanyong, roh lôn kheun lagèe nyan. Lôn kalon Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tuhfah, Nihayah, dan sebagainya. Le kitab-kitab. Teutudoh lôn meunoe, karena kitab nyan hana jadi masalah. Péng meumiliar takheun. Hai meunyoe meuhali meujameun meurajih, dua boh leumo agam tapeubloe, barô meuteumeung saboh nuskhah kitab meuhali. Meunyoe jinoe, dua boh leumo agam, saboh dronton tabloe kitab meuhali. Ya. Dumna jeuet kitab. Brôh geubeudôh Abu. Rupanya ulama-ulama awai hanjeuet sagai-sagai tapeugah pelecehan. Hanjeuet tapeugah pelecehan. Neubeudôh lé lôn neujaga ju tungkat. Cit nyan tajaga, takot teubom deungon. Tapike gata, carông that gata. Carông that gata. Nèk gata na tatu'oh geuseumeubeuet? Hana, Abu. Kamoe kadang-kadang peurintah jak meu-ue, meu-ue ngon leumo. Jeuem poh 9, piôh peudong leumo. Bi eumpeuen leumo. Ôn pisang, tukok nyang ka lheueh meucam-macam nyan, bi keu leumo. Seuteulah nyan, bi makanan keudroe, dugoe, ka meunan. Bagian kompis lah, kueh kompis. Nan teupeu kueh kompis? Alah. Nyan boh lu pisang nyang kompis. Boh lu pisang jak u keudè, lakèe teuh boh lu pisang. Boh lu pisang kon nyan, tanyong lé, "Ada kompis, Dek?" Ya. Nah, hana ituri. Dugoe kompis, eungkhui kompis, boh kodok, ya, boh kodok, ya, kompis dan semacam yang, artinya resep jih na roh pisang wak, roh pisang, nyang kompis mandum. Artinya kombinasi pisang. Ya. Jadi pajoh. Lheueh habéh pajoh nyan, neutheun. Na mé kitab, na Abu. Ya, duek ju, bak sagoe ateueng neuduek Abu Syik, rot déh saboh banjar, rot noe saboh banjar. Peue bab uroe nyoe, bak wakaf Abu, mulok kitab. Lop laju kitab. Baca laju, na kitab ikeue hana. Kitab hana ikeue, sapeue hana. Neusurah laju mulai daripada matan Takrib sampai hana teupeu-teupeu kitab. Nyan ban jeuet kitab nèk gata. Gata na lagèe nyan? Hana. Kok leumoh su, man leumoh, tungkat. Oh, luwoe keudeh u bilék meunan cit, luwoe keudeh u dayah. Duek bak rinyén balée, rinyén balée panyang. Artinya, asang bak bilék nan na sibeureueh, trieng lhèe bak, sibak nyan, sibak bak trieng aneuk rinyén. Aneuk rinyén balée. Duek, geuhôi tu ureueng lam bilék. Ban hôi Umar, Usman, Ali, jih nyoe segala macam. Mé kitab. Ka bak kitab. Nyan geuduek ateueh jih meunoe dalam keuadaan meulabu hôi blang. Meulabu kalau nyan. Ureueng nyoe beudôh éh, cok kitab. Na ék balée hana, pat cit. Duek ju bak peureudèe bak u, bak peureudèe bak siku dan macam-macam. Pat jeuet ju. Ka meulagèe geutanyoe meucéh bilék, lhèe bulan puléh pakai paku, bangku lom. Kursi nyoe, kursi jéh, eh? Meunyoe nyang tukang seumeubeuet, cit ka pakai puta-puta nyan. Wah, puta-puta nyan, hayeu deungon guru-guru. Jadi nyan ban. Cuma nyang keu lagèe nyan, cara geubeuet hanya sekadar irsyadi ustadzin yang merupakan ilham daripada Allah, daripada afwah gurèe. Ya, maka oleh karena demikian, ketaatan geutanyoe kepada guru wajib. Nah, man tanyong lé droeneuh, abi na meujan-jan seutaat kepada Abu di Lueng Angén, teutap ulôn. Karena ulôn jak beuet u Lueng Angén, hana saban deungon ayah. Lagèe ayah geuwoe u gampông. Di lôn watèe lôn lakèe idin di bak Abon di Samalanga, hai lôn theun lé teupeu. Thôn 76 hai theun lé. Karena ureueng daripada Siribèe tinggai meunyoe na 100 droe meunan leubeh kureueng. Ayah teutap beurtahan. Muhammad Dewi dan macam-macam, Walid Marhaban beurtahan. Lôn jak lakèe idin. Neukheun lé Abon, peue kitab ka tabeuet? Mahali, Abon. Soe-soe guru ka lôn peugah, Walid Hasanun, Walid nyoe, Walid nyoe. Neukheun lé Abon, na jeuet kitab? Nyan nyang ka, meunyoe takheun jeuet geutré. Watèe geutré, kan ka hana meuteumé idin. Akhirnya, sekadar lôn teupeue baca. Meunyoe meunan, gata jak beuet, jak bak, kon jak beuet, jak bak Teungku Simpang. Artinya, Abu Lueng Angén Teungku Simpang panggilan. Bantu Teungku Simpang beusempurna. Sehingga ilôn hana ingat keu masalah bantu, nyang lôn ingat jak beuet u Lueng Angén. Ka jeuet, bantu hana teuingat. Sehingga nyoe keuh kata-kata bantu rupanya watèe tatafsir, tabaca, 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 labang limong inci. Neupéh lé Abon bak aki lôn. Sehingga nan tudong treb ka lôn di Lueng Angén, hana treb lom. Bacut kureueng siteungoh abad. Artinya, thôn nyoe ka na 47 thôn. Neukheun lé gurèe lôn, Teungku Ahmad Samlako, droeneuh malam nyoe malam keulimong. Bunoe na bincang-bincang deungon Abu Ayah, Abi ka lheueh neujak bak Teungku Samlako, gohlom bah reuncana singoh, sabab seumeubeuet di Aluh Putéh. Abi Samlako watèe Samalanga lôn gurèe, tapi dudoe ka geubeuet bak lôn, dia keumalée di sit. Singoh, ha, di beungoh lôn ayah seupôt Walid Hasanun ka lheueh geujak barô. Ha, jadi nyang peureulèe peugah, geukheun lé Teungku Samlako. Samlako maksud gampông Samlako, bèk di Putra Samlako. Gampông Samlako di Aluh Putéh. Idroeneuh Teungku Abi geukheun keu lôn, gèt that basa indah, indah that basa. Padub na treb ka deungon Teungku Simpang? Hana treb, Abi. Sekitar 47, 6 thôn watèe nyan. 45 thôn. Ki neuduek ngon Teungku Simpang. Di lôn bèk ilèe 46 thôn lhèe uroe hai kuduek ngon gobnyan. Kreueh gobnyan. Pulan puléh jih nyoe. Hai memang sinyoe kreueh. Tegas. Ya, tegas. Meunoe Teungku. Ilôn hana 46 thôn ka tinggai sajan Abu, lôn hantom pernah teupok. Dan setiap perintah lôn jalankan. Sampai perintah cukup sangking. Awak nyoe Khairan, Khairi, Teungku Armia di Samalanga. Ya. Kusairi watèe nyan mantong bak SMP di apa, Al Muslimun. Perintah Abu, nyoe puasa nyoe, awak nyoe puwoe mandum di Samalanga. Dumna perasaan tu. Kan cukup terpukul. Hai lôn beutheun, hai lôn beutheun, singoh lôn jak. Lôn lakèe iktizar. Han geubri, han jeuet. Puwoe cit. Ka lagèe. Abéh mumang lôn. Han tu'oh pike, ha, leumah alasan, pakat jak u Medan ngon mi. Jak peuseunang ulèe. Troh keudeh u Medan, watèe nyan Dek Mar mantong, Dek Mar lôn, Dek Mar lôn gurèe kadang. Ya. Ha, Teungku Marzuki, ha, lôn ba keudeh u Medan. Ha, akhirnya putra troh Medan. Lôn kheun bak awak nyoe, bak Widuri, nyoe eu becak sigoe nyang awak Aceh. Ilôn keumeuraweuen kota Medan nyoe ngon becak. Meuteumong raweuen kota Medan ngon becak. Lhèe uroe raweuen keunoe raweuen keudeh. Siuroe-uroe 10 ribèe, 10 ribèe meunan kira-kira. Na puléh? Hana. Jisah. Jisah lé lam até. Meunyoe lagèe-lagèe nyan tindakan, ka wéh keudeh. Ya, pun gobnyan na dayah, nyan jisah. Tetapi karena geutanyoe tateupeue dalam prinsip geutanyoe, "Wa fi qalbil insani," neukheun lé Rasulullah, dalam hati manusia, "lamatani," ada dua dorongan. "Lamatun minal malak yad'u ilal khairi." Keu Rasulullah kan, "Wa lamatun minasy syaitan yad'u ila syarri." Saboh dorongan yang timbul daripada malaikat yad'u ilal khairi, kepada kebaikan. Kemudian saboh dorongan tu yang timbul daripada setan, yad'u ila syarri. Lagèe geutanyoe teungoh galak-galak tabeuet. Ka deuh péng grik, ka deuh péng ting, péng grik, jih nyoe segala macam. Ka deuh nyoe jih, jih, tan-tan cit kaya laju. Bèk susah neuh. Bèk susah neuh. Nyoe singoh tawoe gampông. Hana péng jih. Ayah. Kan ganoh. Ya, peue tapeugah teuma kan ganoh. Ha, ilôn hana, ilôn ala kadar mantong sah-sah udép meunan kira-kira. Ha, na saboh moto ilôn, di ayah nam padum boh. Ya, hana sipeue laén, ilôn saboh sagai. Alah lawét nyoe naik moto MPU ata Abu Paloh keu lôn. Ka keunan saboh teuk. Ha, nyang meunan ka kira-kira. Tapi bèk yo. Teungoh mangat tabeuet dipeungaruh oleh laén, nyan dorongan daripada syaitan. Nyoe ingat. Geukaji oleh Imam Ghazali, karamallahu wajhah, neubaca dalam Ihya, jilid nyang keupeuet, tentang penjelasan, oh, kon jilid keupeuet, penjelasan hati, jilid kedua. Nyoe Ithaf, jilid kelima. Neubaca inan, neupeugah pengkajian pada dua, pada hati geutanyoe, setiap geutanyoe manusia ada dua pasukan. Yang pertama pasukan syaitan, hizbus syaitan. Yang kedua hizbullah, tentara Allah. Nyan hana peue cerita, musti na. Ya, tetap na. Selalu bertolak belakang. Kadang-kadang waqad yang kada, yang kadu. Kadang-kadang hizbus syaitan nyoe tunduk kepada hizbullah. Talo hizbus syaitan. Nyang lagèe geutanyoe di dayah. Seulamat geutanyoe daripada pengaruh-pengaruh lingkungan di luar. Karena pengaruh di luar nyoe pih hizbus syaitan. Pakon meunang? Karena hizbullah yang pertama ilmu, yang kedua hikmah, Nyang keulhèe tafakur, nyan adalah Hizbullah. Meunyoe Hizbus Syaitan, nyang pertama hikdu, hasad, ghazab, ghibah dan seterusnya, penyakit-penyakit nyang 10, nyan adalah Hizbus Syaitan yang dikepalai oleh hawa nafsu. Dikepalai oleh hawa nafsu. Man jeuet tapoh hawa nafsu? Hana jalan untuk tapoh. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Diciptakan oleh Allah Taala geutanyoe manusia dalam bentuk yang paling indah. Suratan wa qamatan, ka meunan dalam tafsir. Suratan wa qamatan, postur tubuh. Geutanyoe berbeda dengan makhluk yang lain. Geutanyoe menyerupakan sigoe ho dengan burueng meunan kira-kira. Tetapi na saban han. Geutanyoe tajak ulèe watèe gaki u yup. Di burueng watèe jak antara ulèe ngon punggong santeuk. Burueng, kong dan seumpama nyan. Nyang keujeuet peugah kampanye oleh Panamas. Panamas peugah kampanye, tipèk geutanyoe, na meukat rukok padum bak ka tipèk. Kampanye awak Yahudi. Peue tuléh? Susah jadi manusia. Ipeugah gamba bu nyan. Nyang kampanye, susah geutanyoe jadi manusia. Kan cukup bangai, dum bu bangai. Hai takheun dum bu bangai, sampai uroe nyoe bangai bu. Awaknyan watèe ka ujeuen jicong trieng, jipakat ngon peurumoh. Nyoe singoh, geutanyoe tapeugah rumoh. Karena ka kip-kip sijuek. Pirang ujeuen hana teuingat lé keu rumoh, nyan ban bangai. Meunan cit geutanyoe nyang tuha tingkat nyan, nyan bangai. Jadi lagèe nyan. Seuteulah nyan muzayyanan bil aqli wan nafsi. Manusia neuhiasi dengan akal dan neuhiasi dengan nafsu. Akal yang mempertimbangkan, nafsu yang selalu mendorong, mendorong, mendorong dan sebagainya. Man jeuet geutanyoe hana nafsu? Meunyoe hana nafsu, secara umum manusia nyoe hana berkembang biak. Ka watèe Nabi Adam meureuh jih phon bak indatu teuh, neuboh nafsu lom. Sehingga soe peurunoe untuk meukawen dengan Hawa hana, hanya adalah pengaruh daripada nafsu. Na nafsu. Dengan na nafsu geutanyoe bisa berbuat, mencari rezeki. Watèe kana rezeki, taberkeluarga. Dari kana keluarga, punya harta, punya keinginan, macam-macam, macam-macam. Ka tajak beuet, pengaruh nafsu cit. Nah, teuma dalam hal tersebut, nyoe geutanyoe bèk terpancing dengan hizbus syaitan. Neutamah lé Imam Ghazali, "Fa inna yadallah," kan nyan. Nyan masalah lain. Sehingga Imam Ghazali membuat pengkajian lagèe nyan. Dipeugah pengkajian lé Imam Ghazali nyan. Sehingga dengan demikian, hadis bunoe, "Lammatani," dua dorongan. Maka apabila geutanyoe nafsu nyoe dipeutalo, abrakeun pasukan syaitan dipeutalo ileumèe. Sering terjadi. Geutanyoe para teungku-teungku, ya, ka teujadi mupake. Mupake keupi ngon gob, ngon ureueng rumoh dan pake. Kan sibangai geutanyoe. Geutanyoe ngon ureueng rumoh dah. Nyoe meunyoe na geutanyoe teungku dayah nyang mupake ngon ureueng rumoh, hai ngon mak aneuk miet. Nyan sibangai, ngon bu leubeh bangai nyan. Gara-gara hana masak bu, ka mupake. Gara-gara peulaén hana mupake, seungab keudeh. Nyang keujeuet, ya, geutanyoe dayah wajéb meukawen sabe-sabe dayah, nyoe rahsia jih. Ha. Abu ureueng nyang beureuleume, ummi juga demikian. Mainoe aléh na saboh peuraturan, aléh hana. Nyoe peuraturan dayah Luangén, guru-guru guru-guru agam. Han jeuet cok dara barô selain daripada dayah Alue Angén. Nyan peraturan idéh. Inoe lé na geupeugah lé, na peugah lé, hana. Gohlom, oh, payah peugah nyan, payah peugah. Ho Teungku Syakir. Teungku Syakir nyoe nyang mantong muda-muda, Teungku Syakir dan seumpamanya. Nyoe payah cok cara lagée nyan. Peue cit neuyue jeuet neuundang lôn. Neuundang lôn untuk membawa perubahan lagée kebiasaan. Jadi, droeneuh nyang ka malém-malém beuet laju. Singoh geucopot saboh-saboh lé gurée. Singoh mangat. Akhirnya, apabila terjadi permasalahan-permasalahan, soe nyang damé? Bunoe na terjadi pernikahan Teungku Ismail dari Jeunieb dengan Teungku Rafiqah di Pelawi, Bagok, Kecamatan Junussalam. Lôn nyang menyampaikan tausiah, lé tabaca ayat "Wa min ayatihi" hingga seterusnya, sehingga mawaddah warahmah, dua hal tersebut, ya, tetap harus berada dalam, dijadikan oleh Allah Taala bagi kita mawaddah warahmah, cinta dan kasih sayang. Nauzubillah, nauzubillah. Dua sifat tersebut tidak boleh berhenti, tidak boleh putus. Karena geuibarat inan dalam Al-Quran, warahmah, gata deungon waw, gata deungon waw mutlak jamak. Sehingga tidak boleh terlepas. Apabila terlepas mawaddah, karena ada sesuatu hal mungkin Teungku karena na meukeureuléng ho laén, macam-macam pun rakyat pikir. Meunyoe geujak ikat lé mi rumoh, pat geujak ikat. Ka meunan? Ageuh, ageuh. Ha, meunan kira-kira. Sehingga rasa cinta hana lé, ka berbagi dua. Ha, ka berbagi dua, bahkan sampai peuet berbagi. Watée ka gadôh satu, peue nyang teujadi? Akan teujadi putus di tengah jalan. Adakala gadôh mawaddah, ka lheueh gadôh mawaddah. Adakala tinggal mawaddah, cinta, tapi kasih sayang hana lé. Kasih sayang ka ijak u glé hana lé. Hana lé bak tanyoe. Jadi, peue nyang teujadi? Teujadilah keliru dalam kehidupan. Sehingga meunyoe teujadi kekeliruan dalam kehidupan, ya, kan na dalam Al-Quran cit geupeugah bak ayat laén, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Ureueng inong pakaian ureueng agam. Ureueng agam pakaian ureueng, yang namanya pakaian tidak terlepas daripada noda dan kotoran. Watée ka teujadi ija kuto, peue neucok neutiek u laôt, nyang seurah inoe, bak kamoe tiek lam kru. Adakala neucok minyeuk bensin neuplè, neutot, nyoe meunan. Adakala meunyoe tapeugah perbandingan bak pakaian, adakala ka nyan ureueng agam, kalon ureueng inong ka brôk akai jih nyoe segala macam. Hana taat ni ka salah ka, pokok jih ka macam lah. Biuk-biuk ka leupah daleh lah. Ya, nyoe ka hana nyan lé, hana rasa cinta. Ka teujadi paké. Ma watée teujadi paké, ya, teujadi permasalahan, lapor kepada orang tua masing-masing. Teuma watée ka teujadi di ureueng chik hai geupeudamé. Hai geupeudamé. Maka saboh hikmah nyang menjadi hakim kon geuchik, kon teungku imum. Teungku imum han geujeuet hakim geutanyoe teungku, teungku dayah. Geutanyoe gurée-gurée han geujeuet hakim. Soe nyang menjadi hakim? Gurée di dayah. Lôn peugah, mahkamah nyang na di dayah Alue Angén sebagai pimpinan mahkamah, abi lôn peugah lôn. Dengan catatan, nyoe bék teukeujot, bah. Dengan catatan, apabila terjadi cekcok dalam rumah tangga, neujak keunoe bak lôn neujak lakée perdamaian. Sebagaimana watée baroe jih neujak lakée untuk berpersetujuan, dakala cit jak lakée untuk berkeluarga. Nyoe ka terjadi cekcok. Dengan catatan, óh watée neujak, neumé bak keurundong ubé ék neutheun. Ék neutheun beh sapai neumé, ureueng inong meunan cit. Mandua neuh maséng-maséng mé cabeueng keurunoe. Na keujadian, hana keujadian. Meureutoh droe ka ureuëng meukeuluwarga, padum pasangan, tapi hana keujadian. Nyan ban meunyoe hikmah, hai inoe laén-laén cara. Ya, sehingga idéh sunnah nyang geupeugah lé Abu Ulu Angén lagée nyan. Maka alhamdulillah hana. Jadi oleh karena demikian dalam kehidupan geutanyoe, kheun Imam Ghazali, "Ma zilna a'izzatan ma dumna ala minhaji aslafina wa syuyukhina." Geutanyoe selalu terpandang mulia. Mulia di sisi Allah, mulia dalam masyarakat, mulia dalam keluarga, mulia, mulia, mulia. Selama geutanyoe berpijak ateueh peunduduek-peunduduek gurée. Nyan peunutoh nyang geukeubah oleh Imam Ghazali. Ata nyang ka jeuet nafai mandum. Ya, ka jeuet nafai. Geutanyoe mandum mulia selama geutanyoe peubuet ateueh peunduduek-peunduduek gurée. Jadi oleh karena demikian, nyoe hana terlepas bagi geutanyoe. Tetap taikuti irsyadi ustadzin meunoe, petunjuk daripada gurée-gurée. Inoe na tuléh lagée nyoe, tetap lagée nyoe, idéh lagée jih, variasi. Ya, variasi. Bahkan meuteumeung rahsia, kiban cara di guru agam nyoe rahsia lôn peugah. Bèk peugah-peugah bak ureuëng nyoe keudéh. Nah, rahsia guru agam, sidroe-droe hana lé. Kiban cara beujeuet meukawen ngon awak nyang kon dayah Alue Angén. Nyang kon dayah Alue Angén han jeuet meukawen. Ha, geujak cako teuk pat ibeuet. Ha, Samalanga, jak bok. Ka apa, setuju untuk berkeluarga. Tapi dengan catatan, droeneuh jak beuet keudéh Ulu Angén ilée. Oh, siap. Karena ureuëng inong pih ka siap. Jak beuet. 3 thon, hana meutrok 2 thon, ka meukeuluwarga. Ketahuan dudoe. Oh, rupanya lagée nyan meu'en peugaréh deh. Tidak dibenarkan yang sistem kontrak. Jadi harus beutôi-beutôi ureuëng Ulu Angén. Nah, teuma meunyoe ureuëng inong bebas. Ureuëng inong nyang beuet di Ulu Angén untuk ngon keluarga dengan ureuëng di Cot Trueng, silakan. Hana meudaleh. Ya, nah, tapi meunyoe ureuëng di guru nyang brat, geutanyoe guru. Nah, jadi nyan keuh mudah-mudahan geutanyoe terus taat dan bèk susah. Geutanyoe ureuëng beuet ureuëng nyang paleng kaya. Rasulullah watée neuutus Mu'adz bin Jabal u nanggroe Yaman, peue neukheun lé Rasulullah, "Ya Mu'adz, la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha." Sungguh neubi peutunyok oleh Allah deungon wab gata sidroe mantong manusia leubeh gét daripada dunia dan asoe dunia. Dunia, asoe dunia geukeumbalikan keu padum taboh yum. Nyoe takheun triliun, kiban triliun, triliun-triliun. Lheueh triliun-triliun na lom angka hana lé. Artinya cukup kaya gata. Cuma hana meupucok kadang-kadang. Kaya gata harus na sikap gata ureuëng beuet kaya. Kaya harta, ya, yang demikian juga kaya jiwa. Ya. Meunyoe Teungku Ahmad Dewi jameun cit, "Laisal ghina ghinal mal," ya. Cukup lagak kheun lé Teungku Ahmad Dewi. Nyang bèk neukheun balong han droe kheun. Nah, jadi dalam hal tersebut, bangkitlah kita. Ya. Karena apapun cerita jih, geutanyoe berada dalam dunia nyoe, geutanyoe tanikmati nikmat Allah. Kheun Utsman bin Affan bunoe, "La tazuqu ni'matad dunya illa bi ibadatillah." Geutanyoe hana meurasa zuk, tanikmati dunia illa bi ibadatillah. Neubi nikmat lé Allah Taala kesehatan, na zuk, zuk nyoe bahasa sufi, kepuasan yang sangat mendalam, nyan zuk. Para ulama-ulama sufi lagée nyan. Neubi nikmat harta juga demikian. Neubi nikmat ileumé demikian. Illa bi ibadatillah. Ka lheueh na ileumé, man alima bunoe, ka lheueh neubi ileumé, kemudian taamalkan, wa allama, tapeurunoe gob, yud'a, 'aziman, geutanyoe teupanggil orang besar. Pat? Fi malakutis samawat, pada alam langit, alam malaikat. Alam donya nyoe hana panggilan, bèk keudeh, hana ikira rayeuk, hata ni keudeh. Hana meuturi pih geutanyoe. Ka keuh bèk. Dan watèe ka hana ituri, bèk neujak turi-turi droe, nyan pih bèk cit. Nyoe ulôn tuan salah sidroe guru nyang di Cot Trueng, di Loh Angén, pulan pulet. Kan tuan seumeubeuet jih nyoe. Nah, ateueh mimbar lôn peugah, lôn tuan dari Cot Trueng, lôn tuan dari Loh Angén. Ya, man jinoe ka lôn tuan piôh bak teumpat pulan di gampông droeneuh. Kadang peuléh na masalah-masalah nyang meutheun dalam gampông nyoe. Ha, jeuet neuhubungi deungon lôn tuan. Nyan bèk na keujadian. Ya. Ha, lôn ingatkan ideh keupada ureueng nyoe nyang beuet-beuet ideh, karena watèe jeuem poh 5 na lôn seumeubeuet. Ha, jumlah banmandum dari glah 5 watèe. Aléh padub reutôh, aléh phôn atôh ribèe hom hana tudong. Ha, sabab na ureueng inong bak layar tancap beuet na kira-kira. Ha, jadi bèk nyambong, hanjeuet. Geutanyoe hana peureulèe peuturi droe. Kiban cit ituri droe. Ngon wab taseumeubeuet ituri droe. Ituri geutanyoe. Ih, ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Jadi deungon na ibadat, lheueh na ileumèe, beuna amal. Aléh nyang beuna bi keu gob. Yud'a 'aziman fi malakutis sama. La tazuqu ni'matal akhirah illa bidukhulil jannah. Hana geutanyoe meurasa puas tanikmati nikmat syeuruga, ya, nikmat akhirat, illa bidukhulil jannah. Watèe tabangkét geutanyoe di alam kubur, kana mataya, kana kendaraan, al-udhiyah itu adalah matayakum, amal-amal saleh nyang kendaraan. Apalagi geutanyoe ureueng seulalu beribadat dalam masjid, lagèe geutanyoe alhamdulillah di teumpat geutanyoe na masjid. Nyan lagèe Masjid Raya Samalanga cit, teungku-teungku watèe tamulang geutanyoe-tanyoe nyang wit-wit, ya, ureueng chik, ureueng rayeuk hana that masalah, adak hana that berjamaah lam masjid jeuet cit nyan kira-kira. Ya. Ha, geutanyoe nyang tu, ideh lagèe nyan, awak rayeuk hana seumayang lam musala. Pat cit bak keulimong, kadang ideh hana bak keulimong, bak lapangan badminton, lapangan badminton peugöt cit musala. Nyang gura ka nyan teungoh seumayang, guru mitoh ujeuen. Peutheun ideh hana wéh. Ha, jadi lagèe nyan. Kemudian, geutanyoe terus, ya, kana meulengket hati dengan masjid, "Man 'allaqa qalbahu bil masjid, yudhilluhullahu yauma la dhilla illa dhilluh." "Man i'takafa mukhlisan biqalbih, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Tatamong lam masjid, taiktikaf penuh dengan keikhlasan, mendapat keampunan dosa daripada dosa-dosa terlalu. Luar biasa. Alhamdulillah, rahmat Allah diberikan oleh Allah dalam dayah nyoe na masjid. Meunyoe di Loh Angén, jameun gohlom kamoe beurangkat dari Samalanga, sekitar 3 thôn Abu Gua, thôn 74, nan kira-kira 75, nan kira-kira. Neujak Abon. Neukheun lé Abu, "Abu, Abon, kamoe reuncana pribadi lôn dan juga kalian pakat tokoh-tokoh nyoe dan reuncana peudong masjid inoe di dalam dayah." Peue neujaweueb lé Abon? Nyan nan keulebihan Abon, prediksi Abon. Lagèe Rasulullah memprediksikan, "May ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsiran fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Prediksi Rasulullah. Prediksi Abon, hai Teungku Simpang, bèk neupeugöt masjid dalam dayah. Droeneuh han sép teumpat. Hana neubantah. Lam até mantong, peue neupeugah lé Abon. Ka 3 thôn lôn seumeubeuet mantong 15 droe ureueng. 15 droe ureueng beuet, ureueng meurantau, nyan pih awak lukôp, awak Gayo. Nyan awak lukôp. Nyan awak nyan sagai, uroe ka gadôh. Malam kan. Meunan kira malam kana. 3 thôn ka kon. Namun ka kon peutheun, bèk cit. Hei tokoh-tokoh masyarakat, Abon na amanah hanjeuet peudong. Na peugah han sép teumpat. Mat aléh kiban hom Allah. Hana, itu thôn 76, kamoe sebagian na nyang beurangkat u Luangén, nyang sebagian masyarakat u Masjid Raya, Malikussaleh, dan juga tempat-tempat yang lain. Termasuk Abang Walid daripada Teungku Syauki berangkat keudeh u Malikussaleh, ya, dan lain sebagainya. Jadi, hana merasa nikmat geutanyoe tanikmati akhirat illa bidukhulil jannah, tamong syurga. Wala tazuqu ni'matal jannah illa biru'yatillah. Tidak kamu merasa puas nikmat syurga. Yang nikmat syurga kan luar biasa. Luar biasa. Rasulullah neukheun, ureuëng-ureuëng inong tuha dan juga ateueh nama ureuëng-ureuëng tuha han tamong syurga. Beudôh ureuëng inong geuklik, ma geuklik. "Ya Rasulullah, kamoe hana tamong syurga?" "Hana." Wa tabassama Rasulullah, neukhém, tersenyum Rasulullah. Maksudnya, han tamong syurga, ureuëng tuha han tamong syurga. Artinya, ureuëng dalam syurga hana nyang tuha. Sehingga watée na masa Nabiullah Musa keuneuk beurangkat singoh menyeberangi nyan Laut Merah, ka dikejar lé Fir'aun, ka teudesak. Neupidato Nabi Musa, "Ho dara droe teungku-teungku, mi-mi mamandum, nyang teupat, nyang neuteupat peuti Nabi Yusuf," artinya tempat keurenda Nabi Yusuf. Pengumuman nyang demikian. Beudôh sidroe ureuëng inong nyang tuha dari jiôh ideh, geujak teuntée geutungkat-tungkat. Troh keunoe bak mimbar, geutanyong, "Musa, lôn nyang lôn teupat, lôn lôn teupat peuti Nabi Yusuf." Sabab meunyoe apabila hana geumé peuti Nabi Yusuf, meunurot lam riwayat nyan, han jadeh beurangkat. Watée han ka jadeh beurangkat, bina kaum Musa mandum jikoh takue lé Fir'aun. Kheun ureuëng inong, "Jeuet lôn peutunyok." Lakée lé Musa untuk peutunyok, "Jeuet lôn peutunyok." Tetapi dengan catatan, nyang pertama, untuk jak keudeh bak binéh krueng Nil, lôn hana lôn jak ngon tapak, melainkan gata Musa nyang tingkue lôn. Geulakée beuet geutingkue lé Nabi Musa. Maksud jih, beutersentuh badan geuhnyan dengan tuboh Nabi Musa. Itu yang pertama. Yang kedua, jeuet lôn peuleumah peuti Yusuf dengan catatan singoh dalam syurga peuratah nyang geupeursiapkan keupada gata Musa, han jeuet jiéh lé ureuëng inong laén selain daripada lôn. Ka paloe, kau tuha utok yok mantong jak. Nyan, peugah lôn hana lôn salihah that, ya hana that. Memang nyan saboh rahsia neubi lé Allah. Akhirnya, neucok neuba troh keudeh peuriksa kalon beutimu laju. Neucok hingga beurangkat. Al-Quran mengatakan dalam surat Al-Waqiah, "Uruban atraban." Geutanyoe dalam syurga singoh, wajah geutanyoe montok-montok, ya kan, dan berseri dan macam-macam. Hana meucé ureuëng inong. Bèk meucé ureuëng inong mantong kan, geutanyoe ureuëng agam ju. Walaupun ka timpiek-timpiek lagèe muka lôn, ka timpiek-timpiek. Ya, tetapi singoh montok-montok, indah-indah. Meunan cit ureuëng inong indah-indah. Apalagi jeuet di donya nyoe sebagai isteri daripada Abu Dayah, Abu lah nyan. Walid, Abon jih nyoe kan. Begitu meninggal, hana geujak mita Abon laén, jeuet ngon Abon nyang ka hana lé. Sehingga gobnyan merupakan, geupeugah lam hadis, merupakan pimpinan daripada hurul ain, bidadari di dalam syurga. Nyan dijaga bukan? Bèk watèe ka meuninggai Abon, gohlom timoh naleueng bak jrat. Ka peukeulabé-keulabé, hana, kabeh idot, kabeh idot. Barô 3 uroe ka pih lé. Jadi nyoe jaga beugöt. Ha, jadi oleh karena demikian, maka puncak nikmat illa bi ru'yatillah. Terkecuali nikmat syurga adalah dengan takalon Allah. Apakah menentang dengan kaedah ataupun ilmu yang kita ketahui? Allah qiyamuhu binafsih. Berarti Allah Taala dalam syurga, geutanyoe dalam syurga. Takalon Allah Taala dalam syurga. Geutanyoe dalam syurga, Allah Taala terserah. Karena Allah Taala wajib qiyamu binafsih. Bèk tadawa Allah di langit dan macam-macam dan sebagainya. Masya Allah. Ya, itu tetap qiyamu binafsih. Nabi Musa bermunajah dengan Allah, Nabi Musa di Bukit Tur Sina. Allah terserah pada Allah. Ya. Bismillah. Ru'yatillah nyang merupakan puncak nikmat. Dalam hal tersebut, apakah kita ingin untuk meureumpok dengan Allah ataupun hana? Nyan terserah. Al-Quran menyatakan pada akhir surat Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa orang yang ingin berjumpa dengan Allah, kapan berada di dalam syurga, meureumpok dengan Allah. Liqa, berhadapan. Man lam syurga ka pada hana lé, nyan terserah. Allah deuh bere nyan. Nikmat yang paling nikmat, hana puncak nikmat. Liqa'illah. Meunyoe memang geutanyoe berharap demikian, "Falya'mal amalan shalihan." Hendak kerjakan amal yang saleh. Amal yang saleh, amal yang diiringi oleh ilmu. Meunyoe amal yang terkerjakan dengan hana yang saleh, ya, ka amal salah. Na phala seumayang, hana. Tikeudi umpamanya rukun qauli, rukun fi'li seb. Nufud dan i'tidad geupeuhalang kaidah usul. Hana amal qalbi, hana ikhlas, na meuteumé? Hana. Jak beuet keunoe, seb syarat rukun dan sebagainya. Sehingga nufud dan i'tidad takheun nilai. Nyoe hukum kaidah usul ka nufud dan i'tidad, syarat ka geuakui. Amal-amal keunoe. Tetapi amal hati hana ikhlas. Na hasil? Hana. Laksana kurban, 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 kurban. Watée jeuet singoh uroe kiamat, na jeuet keu mata? Hana. Jadi meunyoe meunan, sebagai penutup, neukheun lé Rasulullah, "Inna qalilal amal bil ilmi yanfa." Sesungguh sedikit amalan yang geutanyoe kerjakan, sembahyang duha cukup kadang dua rakaat, tetapi mantap. Tahajud cukup dengan dua rakaat, hana payah iktikaf malam jih nyoe. Tetapi mantap, keupeue le hana di sama sekali. Fatihah tiga ring, tiga tigan, geunak keudeh waladhdallin. Pak iduek phala, hana ikhlas. Hana nyoe, hana jih dah. Jadi meunyoe meunan, "Inna qalilal amal bil ilmi yang yanfa. Wa inna katsiral amal bi ghairi ilmi la yanfa." Banyak amalan yang kita kerjakan tidak diiringi dengan ilmu, tidak bermanfaat. Sembahyang sementara maah, kadang-kadang hana suci pakaian geutanyoe. Ya. Tajak tamé bak laundry. Laundry nyan secara umum, ata geutanyoe dayah si ka meulaundry kan? Ya, secara umum hana suci, kecuali ureuëng nyang beutôi-beutôi suci. Nyoe memang yue rhah bajée bak laundry, ya. Meunyoe hana, rhah keudroe. Meunan cit kadang-kadang umi hana that muphom cara peusuci pakaian. Geutanyoe keunong khutbah di masjid, peue Bujang Salim. Pakai bajée jubah, bajée jubah. Karena masjid Bujang Salim pakai AC. Ha, lagée malam nyoe tu kan kada pakai AC mandum, sehingga hana sidroe nyang pupon. Ha, ya. Pakai AC. Pakai bajée jubah, óh lheueh nyan pakai bajée jas lom, ija rida, ada bahu dan macam-macam. Baca khutbah meunan. Padahai bajée hana jeulaih watée geupeusuci. Meusapat ija aneuk miet, ija luweue aneuk miet, jih nyoe segala macam. Ngon bajée geutanyoe. Tabaca khutbah, nasihat, na sah khutbah geutanyoe? Meunyoe na najih ateueh bahu, hana. Hana sah seumayang. Watée hana sah khutbah, hana sah seumayang. Tiep uroe Jumat geutanyoe, tajak peuhana sah khutbah, hana peuhana sah, hana sah Jumat gob. Imbas jih soe nyang dosa? Geutanyoe. Geutanyoe baca khutbah. Geutanyoe nyang baca khutbah, soe nyang salah? Meunyoe masalah mi tukang rhah bajée, mi nyang salah. Ék neutanggong dosa. Nyang keujeuet dalam masalah fiqah, ya, segala persoalan selesai dengan fiqah. Jadi, beujeuet dalam fiqah. Nyang keujeuet bék na terpancing, hana peureulée keu ileumé fiqah. Hanjeuet. Tastafi geuwajibkan belajar man lhée boh ileumé. Ka meunan? Ha, lôn ayah bagian daripada pengurus Tastafi pusat cit. Ya, jadi dalam hal tersebut hanjeuet barangkaho. Ya, nah, dalam amal harus falya'mal amalan shalihan, beutôi. Óh lheueh nyan, wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Dalam beribadat geutanyoe, bék na peusyarikat. Peudeuh bak gob, ka ria, ujub, ka masalah cit, dan macam-macam. Nyang bagian peudeuh-peudeuh bak gob. Hanjeuet. Jadi, bék peusyarikat dengan sesuatu. Bék karena geutanyoe linto barô, maka seumayang. Tajak gampông nyang geuh, khusyuk keudeh meunan. Jadi, nyan bak peudeuh-peudeuh bak gob. Jadi, lôn tuan rasa, ayat terakhir bak ujong ka troh pada ahada. Jadi, meunyoe ka ahada, taneuk sambong keu ka lé surat Kahfi. Ya, jadi, lôn tuan rasa ka jeuet inoe nyang artinya lôn tuan sampaikan. Na troh sijeuem? Hah? Ka paloe. Nyoe Teungku Syakir, ho nyoe. Nyoe meunyoe sakét lôn, lôn cit sakét. Ya. Lôn cit sakét jantong dan juga diabet. Nyoe meunyoe singoh lôn sakét, nyoe lôn telepon droeneuh, jak ba lôn keudeh u Banda Aceh. Péng bak droeneuh, lôn peubuet bak droeneuh. Ka deungoe? Ha, jadi mudah-mudahan nyoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Meunyoe dalam perasaan hana hék. Ya, maka na perjalanan jiôh ka keuh payah. Lôn lakée idin, ayah geuyue éh inoe simalam. Lôn peugah ayah taéh watée laén, nyoe jinoe hase. Sabab hana lôn lakée idin pih bak i rumoh. Hai lakée idin bak mi dia. Payah. Ha. Payah. Hanjeuet keunoe sok-sok, sok-sok teungku. Jak laju beurangkaho hana peuduli hanjeuet, teutap geutanyoe lagée nyan. Jadi, insya Allah, watée-watée laén singoh, nyang lôn éh inoe. Teuma meunyoe kadang-kadang lôn jak ho laén, teutap luwoe cit, karena singoh seumoboh. Singoh seumoboh,